Si, ka lawm. Hmasabik ah tuzan caan ṭha kan zaangfahtu kan Pathian siseh min thiang thang ṭha ko seh. Amen. Si, ka u le ka nau hna, rian nan ṭuan, nan tha a ba, herhmi tampi nan kal, nan tha a ba. Cu lakah cun caan sunglawi nan ngeihmi chungah Bawipa he hika hmun ah amah thangṭhat le a bia ngai ṭhan dingah caan nan rak pek caah Pathian rianṭuantu Pathian sal pakhat dirhmun in nan cungah kaa lawm timi te kha hika ten vun chim ta ka duh. Nan fu nan pat nih Pathian nih nan herhmi thluachuah an zaangfah ko hna seh. Amen. Siseh law caan chung i kan um caah zeidang tampi kan chim ti lai lo. Pathian bia chung kan lut colh lai. I Bawipa nih a kan zaangfah i nihin ni tiang a bia a kan thlah. Cucu pakhat cio nih kan ngaih tikah Pathian bia kan zoh ṭhan tikah zei bantuk dah kan caah nunnak cawnpiaknak a si maw ti cu kanmah le zawn cio te i kan zumhnak le kan i laknak ah khan hmual a ngei dingmi cu a si. Cucaah hitin ka chim lai, ku le ka nau hna. Rawl hrawmnak, rawl dumnak pakhat ah rawl kan ei ṭi cio hna i buh le sa a thawmi tein kan pek i cuka hmun ah cun bau lo awk, sorry, bau awk a ṭha lomi cite te kha aa tel lo caah a bau i cuka hmun ah cun cu cite cu kan tin cio khawh nakhnga tiah mi pakhat nih a rak kan phawt i cu cite cu kan i ṭhuam cio i kan rawl ah kan meh ah kan paih tikah a kut a dam komi hma a ngei lomi cu cu cite nih a kan cap lo. Cu tikah kan paih i cu rawl te cu kan ei tikah thawtnak kan caah kan petu a si. A si hmanhsehlaw cu cite cu a ṭhuam ve i a kut a capmi le a tukmi a fakmi cu amah kha hma rak ngeih ca a si. Cite a thleidannak a ngeih si lo, amah a rak dam lo ca khan si. Cucaah cun langhter ka duh. Nihin ah Pathian bia, thawngṭha biatak Bawipa nih a kan zaangfahmi amah Pathian bia in kan chim tikah cu rawl cu kan ei tikah a dam komi hna kan nunnak ahcun bawmtu ṭhawnnak a si i a thaw i thlarau lei ah a dam lomi maw, thinlung ah a dam lomi maw, cu zawn te kan umnak ahcun fak nawn teten a kan cap a kan tuk caan a um ko lai. Sihmanhsehlaw khakha thleidan a ngeih caah si lo i mitin hawh a hman caah si lo i kanmah a rak dam lo ca khan si. Cu zawn te a kan tuk a kan cap tikah cu cite cu hlonh in cu tete cung cun biachia chim in kan tuah si ahcun kan caah santlaihnak a ngei lai lo bantukin cu bantuk a kan cap tikah Pathian bia kan un i kan tuan i cu ngaih duh lo kan um si ahcun nangmah keimah sung ding tu kha kan si lo maw? Cucaah cun cute cu tlai thiam hna usih ti kha hmasabik ah vun chim tak ka duhmi cu a si. Kha cucaah Pathian bia hi hitin a si. Na hngalh lengmang lai ka zumh i movie kan zoh tikah khin kei cu zatlan a cianmi hi ka uar ngai cu. Atu tiang zong hi ka si. Zatlan ka zoh tikah hin a ṭha lalomi, zoh a nuammi a cianmi khi ka duh. Cucu keimah duhmi fawh ka chim. Zatlan cu a hram thawk in khan aa thawk ka ahcun a cian tuk lo, a kal deuh, a lai deuh phan, a dongh lei khi a cian chin lengmang i cuticun a dih beh tawn. A zoh a nuam tuk kha pa tam deuh nih kan duhmi zatlan si. Cu ve bantukin langhter ka duh. Nina Pathian biatak hi kei a salpa Bawipa nih a ka zaangfah ve tikah Bawipa nih hin a ka thawkpiak i a hram thawk in a dongh lei khi a nuam chin lengmang, dai chin lengmang lai lo. A hnu deuh ah khin a hak chin lengmang, a fak chin lengmang. Khat lei chim ahcun minung cian si lo Pathian bia kha a pin chin lengmang ti kha ka chim duhnak cu si. Cucaah cun na thinlung rak i damh thiam. Ka chim cang kha Bawipa nih kei cu a hran vat dingah a ka thlahmi ka si. Cucaah cun a hran cu nihin ah ṭhio a hau ko. Cucu kan nun kan i hmuh thiam nakhnga ding caah vun chim ka duh. Kha ti si ahcun cu Pathian bia hika hmun ah chungah kan luhmi ah biafim Thiang Thlarau nih a kan cawnpiakmi te chim ka duhmi mi tampi nih kan i palh ṭheo tawnmi kha nihin ah vun langhter ka duh. Cucu zeidah si ti si ahcun aa lim ni a si lo, aa thawk ni a si timi te kha chim ka duh. Aa lim ni a si lo, aa thawk ni a si. Kan i lim ni si lo, kan i thawk ni si. Minung tampi nih kan i palh tawn. Cucaah nihin ah nang teh na si ve sual maw? Hi te hin kan nun zoh ṭi tuah hna usih. Mi tampi nih kan i palh tawnmi zeidah a si? Nupi va ngeih, innchungkhar ser khat lei chim ahcun nupi ṭhit, Va ngeih hi rian nganpi lim ah khin kan ruah tawn. Cucaah nupi kan ṭhi, va kan ngei i rian kan cawl kan cang i zeitin dah kan ti? Rian nganpi kan lim cang ee kan ti. Lim ni ah kan ruah. Unau ṭha tein ruat. Aa lim ni si lo, rian nganpi aa thawk ni si. Chungkhar timi aa thawk ni si. Khatlei chim ahcun ruahnak pahnih ummi, duhnak pahnih ummi kha pakhat a fonh i kalpi aa thawk ni caan a si. Cucaah aa lim ni ah a ruat tawnmi hna zeizong vialte a tling dih le ṭha dih cang, kan lim dih ti a ruatmi hna kha rian nganpi aa thawk kan thei lo kan kal tikah buainak tampi a chuak tawn. Cucaah lim ni si lo, thawk ni si timi te kha kan hngalhthiamnak ding caah chim ka duhmi cu a si. Cu lawng hlah ee, mi tampi zeidah kan si atu lio hoi hna cu mino kan nau le hna kan u le hna minung tampi kan fale hna kawi le maw hi a pemh in an pemh ti lo. Kawi le maw ṭuan i thil dawh i hruk i puai ni ah hmaan i thlak i hmaan vun i thlak di thil i thlen hmaan i thlak di puai a dih bak khi kawi le maw ṭuan a dih ni an ruah a si lo. Kawi le maw ṭuan cu cu puai ni in cun na ṭuanpiakmi na mawnu caah na ṭuanpiakmi na dirpiakmi na kawipa caah an sining vialte hrawmpi dingah nun naa khinh ni a si. Rian naa khinh ni a si. Aa lim ni si lo, aa thawk ni a si. Kannih cu si lo kha kan hngal ti lo i hmaan kan i thlak dih, puai aa lim dih le cangka zei dah si kan rian a dih ve tiah kan ruah. Cucaah cun harnak an ton tik zong bawmh ding phun ah kan ruat hna lo. Si ko lo maw cu? Cucu si. Cucaah aa lim ni si lo, aa thawk ni si ti kha kan hngalh khawhnak ah chim ka duh. Cu lawng hlah, citizen kan hmuh ni, US rammi kan si ni khi mi tampi nih rian nganpi kan lim, aa lim dih tiah kan ruah tawn si ko lo maw? Nan si cio lai tiah ka ruah. Keimah zong ka si ve nai te Bawipa citizen a ka pek i. Cucu zei ruang ah dah citizen ka phit cuahmah lio Bawipa aw mi si tu ka chimmi hin. Mi tampi nih aa lim ni si ka hawile zong ah rian nganpi na lim ee an ka ti. Cu lio Bawipa na ka chawnh te kha ka chimh hna. Zeitin na ti? Aa lim ni a si lo. US ram mi caah ka nung ve cang lai. US ram hi ka ram si. Nan phung ka zul lai. Salomo kha citizen kan hal dih cu. Atu ah hin cuka hmun ah cun bawmh awk um ti na ram ca na dir ngam lai maw ti si cu. No ti ahcun citizen hmuh khawh si lo. Yes. Rammi ca ka dir lai. A herh ah ral do hel selaw na kal lai maw ka kal lai cucu si. Kan liang ah kha vialte, rian vialte, sining vialte, zulhphung vialte kan i khinh dih ni si. Aa lim ni si lo. Kan i thawk ni si u le nau hna. Hngalh a hau, hngalh a hau. Cucu i palh hna hlah usih. Cu lawng si lo, zei dah si? Fa ngeih, inn le lo ngeih, motor ngeih hna hi mi tampi nih rian nganpi kan lim te kan ruah. Kan lim ni si lo, zohkhenh rian nganpi kan i thawk ni si. Aa lim ni si lo. Motor cawk tham cu loan kan cawi lai foi te ko cu. Monthly payment pe hau cu. Inn zong na duhmi cu American ahcun na zoh lai na credit ni chei ahcun an in coih lai na cawk ko lai na ngei lai. Aa lim ni si lo zohkhenh rian na thawk ni si. Fale zong kan ngei hna Bawipa nih a kan zaangfah thluachuah kan ngei hna. Aa lim ni si lo zohkhenh rian kan i thawk ni si. Cucaah i palh sual hlah usih timi te kha hika hmun te ah hin kan i palh tawn ṭheumi ah Thiang Thlarau nih a ka cawnpiakmi te kha vun chim ka duhmi cu a si. Cun mi tampi nih Pathian dawtnak kan theih ni, hrinṭhannak kan co ni hi rian nganpi kan lim ni ah kan ruah tawn. Si ko lo maw? Rian nganpi kan lim ni si lo hi. Hrinṭhannak kan co, Pathian dawtnak kan theih, khamnak kan co ni cu zeidah si ti si ahcun Pathian pennak chung a luh i Jesuh Khrih nawlngaih rian nganpi hram kan i thawk ni si. Kanmah duhnak vialte kaltak caan a thawk ni, Pathian nawlngaihnak chungah kan luh ni rian nganpi kan i khinh ni a si. Ku le ka nau hna, cucu nihin ah vun chim ṭhan ka duhmi cu a si. Cu lawng si lo, nihin ah hin Pathian fa kan caah cun taksa pum kan thih ni khi zeizong vialte a dongh ni a si lo. Caan tampi a dongh ni a kan ruah tawn. Ruahchannak ngei lo bantuk kan um. No. Thihnak tei in thlarau ah zungzal nunnak kan i thawk ni a si. Si ko lo maw? Cucu hngalh a hau. Hngalh a hau. Cucaah Pathian dawtnak theimi Pathian fale hna taksa kan thih ni khi nihin ah lungkuai ngaihchian zeihmanh tuah ham loin kan um ding ni a si lo. Cu taksa pum kan i phoih i thlarau in zungzal nung dingah si lo maw? Pa sin kan kal kan i thawk ni pei a si cu. Ku le ka nau hna. Cucu nihin ah kan hngalhthiamnak hnga ding caah vun chim ka duhmi si. Cucaah rian nganpi kan lim tawn, kan lim ni a si tawn tiah kan ruah i zeihmanh tuah ding phun ah kan i ruat ti lomi hna kha nihin in i thei ṭhan hna usih. I thei ṭhan hna usih law ka rian hi zeidah si, Bawipa duhpiakmi zeidah si, zei bantuk ca dah nung ding ka si ti hi i hngal hna usih. Nihin ni in rian kan i domh hram kha thawk ṭhan tuah hna usih ti kha fakpi in sawmtak ṭhan kan duhmi hna cu a si. Cucaah Luka a ngan 16 a hme pahra in 12 nak ah hitin a kan cawnpiak. Thil hmete ah zumh awk tlak a simi cu thil ngan zongah zumh awk tlak an si tawn. Thil hmete ah hrokhrolmi cu thil ngan zongah an hrokhrol tawn. Cucaah cun hme tein kan i thawk a haumi a si. Nganpi kan conak ding caah a si ko lo maw? Cucaah zeitin a ti? Vawleicung thil tuahto ning i zumh awk tlak lo na si ahcun zeitindah rumnak taktak cu pek khawh nan si lai? Cucu a si. Cun a tangah cun midang thil a simi ah zumh awk tlak lo nan si ahcun aho nih dah nanmah ta taktak a simi thil cu an in pek hna lai? Cucaah zumh awk tlak kan sinak hi a herh i kan i lim ni si loin kan i thawk ni a si hi kan hngalh a biapi tuk timi te kha fakpi in vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Cucaah ku le ka nau hna Pathian fale cu i ngaithiam u, i ngaithiam u si ti caan a si ti lo, i ngaihthiam caan si cang. Chim caan si ti lo, nun caan a si cang. Cun zei a si, i daw u si ti caan a si ti lo, i dawt caan a si cang. A forh in i forh caan si ti lo, a tak in tuah caan a si cang. Cucu nihin ah kan nun ah thazaang la ti tuah hna u si ti kha chim ka duh. Biatak chim caan, capo aw sawh chim caan a si ti lo. Sorry, lih chim caan, capo aw sawh chim caan si ti lo. Biatak chim caan a si cang. Cucu fakpi in hika hmun ah hin hngal tuah hna usih law timi te kha vun chim ka duh. Kha tuzan cu hihi kan tlangtar siseh. Jesuh Khrih nih zei caah dah a kan khamh? Zeidah a kan tinhpiak? Zeitindah nung hna seh ti a kan duh timi te kha nihin ah pakhat hnu pakhat in kan zohṭi tuah lai. Zeicahdah hi ka chim? Minung tampi cu nihin hika ku unau sin zong nan si ko lai ka zumh. Zeidah si ti cun khamhnak hi kan fiang lo. Khamh kan fiang lo. Khamhnak hi a theih lawng kan theih. Kan fiang lo. Ku le ka nau hna, khamh fian, khamh theih aa dang tuk, theih le fian hi aa dang tuk fawi. Na theihmi hi fian lo khawh tuk si. Na fian lo ahcun na nung thiam lai lo. Cucaah cun khamhnak cu theih a ngah lo, a fian bakin fian a haumi thil a si. Theih le fian hi zeitluk in dah aa dan? Tahchunhnak ka chim lai. Hika ah hin saya keimah hi cawnpiak tahchunhnak ah cawng saya sining selaw kan chimh hna i ka sa ngakchia nan si caah ka chimmi vialte cu nan theih. Asina belte in a theimi paoh nih nan lung a fiang lai lo. Lung a fiangmi cu a nun in a lung in a fian caah khan keimah ka chim ti lai lo, keimah ka um ti lai lo i tuatsa kha kan tuakter hna lai i a lung a fiangmi cun a thiam bak ko lai. A theih lawng a thei i a fiang lomi nih cun ka um ti lo hnu a thiam ti lai lo. Cucaah cun a hmang kho lai lo. Cu ve bantukin khamhnak hi an chimnak tiang lawng na theih i nan thluak tiang lawng na theih, nan ha tiang lawng na theih i na thinlung ah na fian lo ahcun nunzia na thiam lai lo. Zeicahdah khamhmi ka si ti hi na hngal kho lai lo. Cucu nihin ah kan hngalh khawh nakhnga ding caah tiin hika hmun tiah hin sawmtak kan duhmi hna cu a si. Khah, keimah nih nangmah nangmah ti cu a ṭhat lai lo caah ahodah Pathian rian ah a ka bawm kho lai minung pathum in vun volunteer vun ka pe tuah keimah timi te cucu a harmi si lai lo. Biahalnak te Pathian rian cu kan i bawmh hau ca khan hodah a ka volunteer kho lai? Lung a fimmi puitling siseh mu, hodah volunteer a ka pe kho lai? Khah, kei cu ka sin keimah ka ti cang hnga. Keimah, okay, ka kha te za ko ka te khan si ko seh, thut thu ko mo ka te khan pahnih. Cun teh kan nu le sin nu pakhat si seh. Nu pakhat. Okay, ka te khan tha ko mo, thu ko pe lo kha. Kan i bawmh khawh nak hnga ding ca ka duh bia se mo. An sual an palnak ka langhter duhmi si lai lo, an tlin lonak ka langhter duhmi si lai lo. Anmah le an hmuh ning te, an sining te thawngṭha kan i bawmh khawhnak ding khan chim ka duh. Cucu anmah kha an si lai natin mipi kan dihlak te ca khan langhter ka duhmi cu si. Kha ti si ahcun farnu khan na fa min ho su? Mary. Mary nu ti. Okay, Mary nu. Jesuh Khrih nih zeicah dah a kan khamh? Khamh na fiang cang ko lo maw? Jesuh Khrih nih zeicah dah a kan khamh timi te kha pakhat in rak ka chim tuah. Zeicah dah a kan khamh? Oh, oh, nangmah fian ding te. Okay. Tha tuk. Ka lawm. Siseh. Si cucu amah nih Jesuh Khrih nih a kan khamh ti a fian ning a si si ko lo maw? A tha tuk. Kha ku pa teh Jesuh Khrih nih dah kan khamh? Okay. Kha amah nawl kan ngaih khawhnak ding, zungzal nunnak kan hmuh khawhnak ding a si bak. Cu zong cu si ṭhiamṭhiam. Sia cung teh Jesuh Khrih nih dah kan khamh? Sunparnak langhtertu dingah a si ko. Zong cu si ṭhiamṭhiam. Kha ahohmanh nih kan chimmi aa palh lo. Cucu kanmah nih kan hmuh ning a si si ko lo maw? Kanmah nih kan zumh si aa palh hrimhrim lo. Cucu a si. Sihmanhsehlaw nihin ah hin kan chim cang bantukin kei zong Bawipa nih cuti cu a ka zaangfah ve caah atu ah Pathian bia nih Bible nih kan chim cang kha mu. Bible cu Pathian thinlung, Pathian mit, Pathian aw sakalmai cu kha cucu a si caah Pathian bia nih hin teh zeicaah dah Jesuh Khrih nih a kan khamh timi te kha kan fian kho. Atu nan chimmi kha a hmaan mu, a hmaan lo si hrimhrim lo, a hmaan aa tel ve. Asina belte cu he bawmtu a simi pin kha ni na Pathian bia kan zoh ṭi tuah hna lai ti kha chim ka duhmi a si. Kha a chim lomi ka nu le ka pa le ku le ka nau pawl zong ṭha tein rak ngai. Atu na thinlung tein bia kan hal nang ma tein phi rak pe. Jesuh Khrih nih zeicaah dah ka khamh? Zeidah dah a ka khamh? Zeidah a ka tlanh hnawhchan? Zeidah a ka tinhpiak? Zeitin a nung seh ti a ka duh timi ah khan nang tein bia rak hal tuah. Hihi chim cio usulaw aa dang cio lai cu. Tunai i kan unau minung pathum dirmi hna an chimmi hmanh kha aa khat lo, aa dang cio. Cu zong cu a si ve ko a kan tlanh hnawhchan. Asinain i hal cio usulaw silamai kan chim cio lai i na hmuh ning na hngalh ning kha a si ve ko lai nain Pathian bia chung kha bawmtu a kan zoh ṭi lai ti ka chim ka duh. Cu lawng so mi cheu cu zeicahdah ka khamh ti chim awk hmanh a hngal lomi kan um lai cu. Salomo kha cucaah theih tiang lawng a za lo, kan fian hrimhrim a hau. Cucaah cun a tampi um nain phun thum kan chim lai tu zan ah. Cu phun thum cu ṭha tein rak ngai law na fian na si si ahcun nihin ah hin nun tam tuk an bawmh lai timi te kha chim ka duhmi cu a si. A pakhatnak, Jesuh Khrih nih zeicahdah a kan khamh ti si ahcun amah a kan khamhtu pa Jesuh Khrih nawl ngai dingah khamhmi kan si. Kha cathiang kan rel lai. A nawl kan ngaih lo ruang i kan rak thihnak kha ka rel lai. Efesa ngan pahnih a hme pali in panga. Efesa ngan pahnih a hme pali in panga. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfahnak cu a tam tuk i a kan dawtnak cu a ngan tuk hringhran caah a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei in kan thih ko lio ah khan Khrih sin ah cun a kan nunter. Khamh nan si cu Khamh nan sinak cu Pathian vel thawngin a si. A nawl ngaih lo ruang ah khan thlarau lei ah a thimi kan si. A ruang cu Pathian nawl ngaih lo cu sual a si kan ti cang kha si lo maw? Sualnak cu thihnak a si. Pathian nawl ngaih lo cu sual a si, sual cu thihnak a si. Adam nih Pathian nawl a ngaih lo ruangah misual ah cang. Cu ruangah thihnak Pathian nih a ṭhennak a phan si lo mei? Chim duhmi ei hlah timi thingthei a ei caah a si. Nawl a ngaih lo ruangah. Cucaah hika hmun in a kan cawnpiak zeidah si? Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfahnak cu a tam tuk i a kan dawtnak cu a ngan tuk hringhran caah a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei i kan rak thih ko lio ah khan ee a ti. A nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei i kan thih ko lio ah khan Khrih nih khan zeitin a ti ti si ahcun kha Khrih sinah a kan nunter. Jesuh Khrih in a kan khamh. Jesuh Khrih nunnak a kan pek ṭhan. Cucu zei ruangah? A kan khamhtu pa nawl ngai dingah mah duh paoh nun si lai lo, amah nawl ngai dingah khamh tlanhmi kan si timi te kha nihin ah chim ka duhmi cu a si. Cucu hika hmun in kan rel lai. Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pahnihnak kha ka rel lai. Peter cakuat pakhat a ngan pakhat a hme pahnihnak. Jesuh Khrih Jesuh Khrih kha a nawl ngaih awk le a thi in nannih cu tlen awkah Pathian kan Pa tinh ningin thim nan si i a thlarau nih miphun thiang ah an ser hna. Jesuh Khrih kha a nawl ngaih awk le a ti si ko mai cu. A thi in nannih cu thlen awkah aho nih dah tinh ning a kan thim? Pathian kan Pa tinh ning in thimmi kan si. Zei ruangah Jesuh Khrih nawl ngai dingah chim duhmi a kan khamtu pa, thisen nunnak a kan tlanhtu pa, kan siangpahrang Bawipa Jesuh a nawl ngai dingah khamhmi tlanhmi kan si ti kha nihin ah fak pin vun chim ka duh. Kha ku le ka nau hna biahalnak i tuah tuah sula Jesuh Khrih hi na bawi a si maw? Na siangpahrang a si maw? Si. Cucu na cohlan si ahcun na bawi a si ahcun a sal na si. Na siangpahrang a si ahcun a sal na si. Cucaah sal nih cun bawi nawl cu ngaih hrimhrim a haumi a si. Si ko lo maw? Cucaah cun Jesuh Khrih kha a ti. Kan siangpahrang a si i kan cung bawi nawl ngeitu kan chiah cang si ahcun nang le kei cu a sal kan si caah a bawi nawl cu ngai dingmi kan si. Kha ti si ahcun Jesuh Khrih a nawl cu ngai u law kan sung tuk lai maw ti biahalnak um men hnga. Nemmam hlah. Jesuh nawl ngaih cu zeitik hmanh a sung bal lo. A nawl ngaih lo tu hi a sung. Kha Jesuh Khrih nih dah kan fial keimah nih kaan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw si ko lo maw? Aa dawmi kan sung bal maw? Sung bal hlah. Aa huami tu kan sung, aa simi tu kan sung si ko lo maw? Nan nun thianghlim tein chiau a kan ti. Nun thianghlim mi kan sung bal ṭung lo. A thurhnawm mi pei kan sung peng ko si lo maw? Cucu si Jesuh nawlngaih cu sunghnak a si lo, miaknak a si. Cucu kan hngalh a hau. Cucaah cun hika hmun Jesuh Khrih kha a nawl ngaih awkah a thi in kan i cu tlen awkah Pa Pathian nih khin dakaw Jesuh Khrih kan khamhtu nawl ngai ding ah khin thimmi kan si cu nangmah keimah hi. Cucu fak pin chim ka duh. Cucaah nihin ah Jesuh Khrih he i umnak ding kong i Jesuh Khrih kan va sinak hnga ding kong i kan i umnak min kan thutnak ka tipil innak in kan langhter. Jesuh Khrih khan na va a si cang ahcun Jesuh Khrih a nupi na si. Cucaah cun nu nih cun nan vale nawl nan ngaih hna lai timi cu Bible a palh kho lomi cawnpiaknak si lo maw? Cucaah family in ka lak lengmang ka ti kha family kan chuah te lai kha. Nu a ti lengmang mi kha ahodah chim duh cun nanmah kan nu le pawl lawng nan si lo minung vialte pa zong hi kan si Bible nih nu timi a lak duhnak kha pa a ti lengmang mi cu Jesuh Khrih kha a chim duhmi a si. Kanmah papi hi kan si lo Jesuh Khrih dirhmun kha a chim duhmi a si. Cucaah cun nihin ah hin nupi le hna nan vale nawl ngai u timi cu Pathian bia cawnpiakmi si cu. Cucaah cun nu kan si zong pa kan si zong ah Jesuh Khrih mo, Jesuh Khrih nupi kan si caah Jesuh Khrih a nawl ngai dingmi kan si. Cucu nihin ah Pathian bia cawnpiaknak a si. Cucaah cu a nawl ngai ding ahcun Pathian kan Pa tinh ning in thimmi kan si. A thlarau nih miphun thiang ah sermi kan si ti kha nihin ah fakpin chim ka duhmi cu a si. A thur cangmi kha a thiang ah thimmi nihin ah ṭawlmi khamhmi kan si kha langhter ka duh. Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme 14 in 15 ah hlei hlei sari ah ka rel lai kha kuat khat Peter a ngan pakhat a hme 14 17 ah Pathian nawl kha ngai u nan rak hruh lio i nan rak ngeihmi duhnak nih khan nan ziaza cu in uk ti hna hlah seh a ti bak. Zeidah kan fial? Pathian nawl ngai u. Na khamhtu Jesuh Khrih nawl ngai ti khi si. Ngai u timi cu nawl pek a si cu. Cucaah kan siangpahrang a si cang caah na siangpahrang i na pem ahcun na zumh ahcun a nawl ngaih cu nihin ah hin duh zong duh lo zong ah ngaih dingmi a si. Nawl pek a si hihi. Duh thimtermi a si ti lo. Na duh naa thim cang i amah kha na vat cang i na bawi naa ser cang i na zumh cang caah na zumhmi pa nawl cu na ngaih hrimhrim a haumi a si. Cucu pennak umtu ding cu a si ko. Pennak uknak umtu ding cu cucu si. American ah hin kan um i American pennak tangah American kan rak rat lai ah kan kan dihlak te si ko cu kan ratnak hmun cu aa dang cio lai India maw Delhi, Delhi in maw asiloah Thailand in maw Guam in maw Malaysia in maw kan i dang cio lai nain American kan rak rat hlan ah hin American phung ka zul lai timi cu lungtlinnak kan rak tuah cang kha kan umnak cio in min kan thu ti an zulhphung ka zulh lai an sin kal hi ka lung a tling tiah kan lung a tlin hnu lawng lawng ah cu ka hmun rak ran hi ka hmun kan um khawh mi si cu hika hmun rak rat um ding hi nihin ah kan lung a tling i kan um i hika kan rak phanh tikah hin an nawl kan ngaih hna lo ahcun hi ram in hin sau um khawh si lai lo. Cucaah ram kan um ahcun uktu nawl kan ngaih hau. Uktu nawl a ngaimi hna cu hi ram mi thluachuahnak, hi ram mi ṭhatnak, hi ram mi tlamtlinnak vialte kha hman thluahmah si ko cu si lo maw? Nain an nawl ngai hna hlah u si law Nihin ah hin a har taktakmi thonginn kan phan ko lai cu, ram zong in chuah kan si ko. Cucu ka langhter duhmi cu a si. Zeitin na ti? A tangah kan peh ṭhan hlei nga nak ah. Nannih an kotu hna Pathian a thian bantukin nannih zong thiang ve u a ti. A kan kotu Jesuh Khrih hi a thiangmi a si. Cucaah nangmah keimah sualmi kan si ko nain cu sualnak in Pathian nawl a ngai kho lomi fih a nungmi kha a kan tlanh a kan ṭawl i amah thianhlimnak a kan hrawmh cang caah cu a kan hrawmhmi pa nawl cu ngai in cu a thianhlim bantuk cun thianghlim ve u law ti kha nihin ah kan cawnpiakmi a si. Ka chim cang kha nihin ah va ngeih cang hnuah duh paoh nun ngah lo ka ti kha he. Cucaah cun Jesuh Khrih he kan i um cang hnu, amah kan siangpahrang nawl kan pek cang hnu, uktu a kan ser cang hnu ah hin duh paoh nun ding a si lo. A ngah lo. Amah thiam bantuk thiang ve ding kha kan cawnpiak. Hleiruknak Cathiang nih keimah ka thian caah nannih zong nan thian ve awk a si a ti. Kha ka thian caah nan thian ve awk a si a ti. Ka nol ti lai lo a tang ah zeidah chim? Pathian sinah thla nan cam tikah amah cu kan pa tiah nan kawh. Amah nih cun mi vialte kha an tuah ning cio in duhdan zeihmanh um loin bia a ceih hna. Cu Pathian cu a sin i thla nan cam tikah kan pa tiin nan kawh ṭung ahcun hi vawlei cung nan nun lio zongah hin amah upat bu tein nung u. Pathian kha nan i bochan i thla nan cam tikah ka pa tiah nan kawh a ti. Cu Pathian cu kan pa tiah nan kawh i cu Pathian nih cun vawleicung mi vialte hi duhdanh zeihmanh ngei loin bia a ceih hna ti nan hngalh ko ahcun a ti. Hi vawleicung nan nun lio zongah hin amah upat bu tein nung u. Upat cu nawlngaih si ko cu. Si ko lo maw? Minung kan upatnak hna a langhnak cu an nawl kan ngaihnak a si cu. Sia cung kan upat tuk ko ee tiah ka ti lengmang lai i a chimmi bia pakhat hmanh ngai hlah ning selaw nih chuak tuk lai si lo maw? Kan upatnak hna a langhnak cu an nawl kan ngaih hna nak ah khan si. A chim ning ten ka nunnak aw tuah hlah ka timi kha ka tuah lo, tuah ka timi ka tuah, nun a ka ti ning ka nun ahcun a nawl ka ngaihnak kha zakhat a zakhat a lang. Nihin ah hin Pathian zong a nawl kan ngaihnak cu zeidah a langh? Amah nih a kan fial ning kan nun ni tuah lo ding a kan chimhmi kan hrial i tuah ding a kan chimhmi te kan i thimnak ah khan a nawl kan ngaihnak cu a langmi cu a si. Cucaah cun Pathian nawl ngai dingah khamhmi kan si ti kha hika hmun a chim ka duh. Malakhi a ngan pakhat a hme paruknak ah kha tawifiannak ding kan le lai. Malakhi pakhat paruknak ah fa nih a pa kha a upat i sal nih a bawi kha a ṭih. Pa ka si ahcun khuazei ah dah nan ka upatnak cu a si kun? Bawi ka si ahcun khuazei ah dah nan ka ṭihnak cu a si kun? Cuticun ralkapbu bawipa nih ka min zei i a rel lomi nannih tlangbawi hna cu kan ti hna ee a ti. Pa fa nih a pa kha a upat. Sal nih a bawi kha upat. Mati si ahcun khuai kei nan pa ka si ahcun nan ka upatnak khoika dah si kun na ti. Bawipa nih cucu bia a kan halmi a si. Ku le ka nau hna, ka nu le ka pa hna, nihin ah Pathian hi na pa a si maw? Jesuh Khrih hi na siangpahrang bawi a si maw? Cu a si ahcun khuaika ah dah nan ka upatnak cu a si a ti. Khuaika ah dah kan ṭihzahnak cu a si? Khuaika ah dah nawl kan ngaihnak cu a si? Cucu fakpi in ruat tuah hna usih ti kha chim ka duhmi a si. Hihi tlangbawi ca lawng pei a rak chim ko cu. Malakhi ahcun kan ti men lai. A si lo, nihin hi Jesuh Khrih thawng in nangmah keimah hi tlangbawi kan si dih si ko lo mei cu. Zei ruangah kanmah tein Pathian aa nawl khomi kan si. Thla cam khomi zei ruangah nihin ah sifak, mirum, chia le ṭha thleidannak um ti lo. Zei ruangah Jesuh kan zumhnak thawngin kan zapi tein Pathian fa kan si zummi paoh si ko lo maw? Cucaah cun nihin ah tlangbawi timi hna hi kha lio ah anmah chan ah chim sihmanhsehlaw nihin ah cun nangmah keimah zumtu kan dihlak caah a si. Zeitin na ti ṭhan? Nannih nih a ti, nan i thawh i zeitindah na min cu zeirel loin kan um nan ti. Zeirel lo nan um cu biakṭheng cung i a thurhnawmmi rawl nan ka pekchanh hi a si a ti. Kha tuak tuah. Kha Bawipa, khoika dah na min zeirel lo ka umnak cu si kun? Zeidah kan nehsawhnak kan thawhlawmnak cu si kun tiah bia na hal men lai. Cu bia halnak cu hi Bawipa na kan lehnak cu si. Biakṭheng cung i a thurhnawmmi rawl na ka pekmi a si ti. Cu biakṭheng cu zeidah chim duh? Na pum hi, ka pum hi Pathian biakṭheng a si hi. Pathian biakinn a si hi. Hi Pathian biakinn kan thurhnawmhmi le duhpaoh in kan hmanmi hna hi Bawipa a duh lo. Cucu nihin ah a thurhnawmmi rawl kan pekmi, do a tla lomi, Bawipa ca kan hman duh lomi, kan thurhhnawmhmi hna pawl hi a si. Cucu fak pin hngal hram tuah hna usih ti kha chim ka duhmi cu a si. Kha Mathai 7 21 nak ah Bawipa Bawipa a ka timi paoh nih vancung pennak chungah an lut lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung pennak i a um sorry sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai ti. Bawipa Bawipa tiah auh paohpaoh hi Pathian pennak chungah luhnak a si lo. Bawipa nawl ngaih cu Bawipa kan timi a nawl ngaih si ko lo maw? A pa nawl ngaih, a pa duhnak tuah. Cucu hna lawng cu an lut lai pennak chungah ti kha si. Cucaah cun ku le ka nau hna nihin ah hin Pathian hi a zumh tiang lawng si hlah seh, a nawl ngaihnak zong hi zuan chih tuah hna usih ti kha fak pin chim ka duh. Nihin ah Laimi zumtu minung tampi cu kha online zong in a rak ngaimi nan um tikah Laimi tiah kau ngai in ka chim ko hi. Minung tampi cu zeidah kan si ti si ahcun Jesuh Khrih hi khamhtu lawng kan duh. Khamhtu lawng, hell in kan luatnak sawsawh lawng, cu lawng kan duh. Kan zawtnak damter ding lawng kan duh. Kan lungretheihnak chung chanchuah ding lawng kan duh. Luatnak men lawng kan duh. Kan bawi si ding ah kan duh lo. A nawl ngaih kan duh lo. A dinfelnak zulh kan duh lo. Nifate amah he hawikom pehtlaih um kan duh lo. Kan nu le hna ṭha tein ruat duh kai ummi hna zong kan dihlak te. Nihin ah thlacam tete in kan hal tawn tikah a si ko ee minung cu kan duhnak kha chim phung a si. Bawipa he hawikom pehtlaihnak, Bawipa zungzal kan um khawhnak hnga ding ca thla rak kan campiak ti na thinlung ṭha tein dap. Na duh taktak lai maw Bawipa he umṭi zungzal hi? Biadawh in chim ding si lo cu. Thiang Thlarau he umṭi zungzal, Bawipa kan chungkhar i um pengnak han timi hi fak deuh in ruat ta. Na duh taktak lai maw? Bawipa he umṭi peng ahcun na taksa duhnak pakhat hmanh tuah ngah lai lo hi. Na celh lai maw? Mi tampi cu kan duh le ah Bawipa hna na hnok vai thawn kan ti men lai cu. Cu bantuk pawl kan thinlung i a um ṭung lomi bia kan chim sawsawmi kha hmual a ngei lo. Cucaah cun i timh hau. Voikhat cu kan farnu pakhat nih thlacam a ka cah. Zeitindah a ka ti ti si ahcun Chawni pa fa ngeih kan duh bak ko ee a ti. Fa pakhat ngei cangmi an si. Pahnihnak kha an ngei lo saupi um cang. Fa ngeih kan duh ko ee a ti tikah aw a si ko tiah Bawipa sin tha kan cam. Bawipa nih a ka lehnak cu hi si. A duh taktak lo a ti. A duh taktak lo. Zei ruang dah a duh lo? A duh cu fa kha a duh ko nain kan ngaih ahcun cu rian kha rian kan ṭuanmi te kha si cu susi ṭuanmi cu kan ṭuanmi kha hna a kan hnawh deuh lai timi te kha a thinlung a dauh a um. Mah caah Bawipa nih pe lo. Tuak hmenh kha tiang hmutu Pathian si cu. Kha tiang hmutu Pathian a si. Kan ka tiang kan kan thinlung hmu dihtu Pathian si. Na ṭam hal bak thinphannak le cu bantuk donhnak na ngeih lo cun Pathian caah a foi tuk. Natin cu ṭauh te um ahcun an ṭam ci ngaw zumhnak a tling lo cu te. Hngalh a hau, hngalh a hau. Cucu a si. Kha cucaah nihin ah hin Bawipa Bawipa timi lawng si loin Bawipa nawl ngaimi sin hau si law ti kha fakpin vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Luka 6:46 nak ah zeicahdah nannih nih Bawipa Bawipa nan ka ti len ko i kan chimhmi hna cu nan tuah ṭung lo kha. Bawipa Bawipa nan ka ti ko ziah kan chimhmi hna nan tuah ṭung lo. Ziah mi ngaihthiam awk kan pek hna nan ngaihthiam ṭung lo. Ziah mi dawt awk kan pek hna nan dawt ṭung lo. Si lo ma? Fiang tein thei. Bawipa thinsaunak nun ka duh. Ngaihthiamnak nun ka duh tiah mi tampi thla kan cam i Cu kan thlacamnak cu Bawipa nih a kan leh i ngaihthiam ding kha kan nupi sinin a rak thlah colh. Kan va sinin a rak thlah colh tikah kan duh lo. Bawipa nih na thlacamnak thlacam na halmi hi na thlacamnak hi in let sehlaw na duh taktak lai maw? Ṭha tein ruat. Bawipa nih na thlacamnak hi in let sehlaw na duh taktak lai maw? Kan duh lem lo cu. Ngaihthiamnak nun na ngeih khawhnak hnga ding caah ngaihthiam awk minung aan pek lo cun zei in dah an leh lai Bawipa nih si lo maw? Kannih cu ngaihthiam awk minung a kan pek i nemmam hmenh kan duh lo anmah nakin kan zual kan leh colh hna. Cutin kan i thawh i Bawipa nih ka thlacam a ka let bal lo kan ti cu si lo maw? Lehnak kan hal lo. Kha kha lehnak a si. Thinsaunak nun na hal. Thintawinak rat tel colh ko cu teh thinhunnak. Eh, thinsaunak ca thla ka cam i a zual chin kan hei ti cu mu. Bawipa thinsaunak ka hal i dawkaw atu hrawng cu thla ka cam i Bawipa kha thinsaunak ka hal i atu le tu thinhunnak lawng te ra kan ti cu. Na hmu lo kha kha Bawipa nih an lehnak si cohlang ngat. Aw Bawipa, ka thlacamnak na ka leh cang, ka lawm tuk. Aw cucaah cun Bawipa Thiang Thlarau rak ka bawm, na ka leh cang ca Bawipa Jesuh min ka ngaihthiam ti ko ngai. Cucun pei na level cu kai thluahmah lai cu. Atu tham cu si lo, leh zong a duh lo si lo maw? Cucu si khakha fak pin tlai thiam tuah hna usih ti kha chim ka duhmi cu a si kha. Cun zeitindah kan cawnpiak? Kha hitin ka chim ṭhan lai mu. Minung tampi, minung tampi hi vanram kan duh tuk, vancung kan duh tuk. Asina belte in Jesuh Khrih kan duh lo si ko lo maw? Vancung na duh lengmang mi hi ku ka nau hna ṭha tein ruat hmanh. Vancung vancung kan ti lengmang mi hi Jesuh um hlah selaw zeidah lawh hnga? Vancung khi vancung a si caah Pathian um lo cu, Pathian um caah vancung si ko cu. Ziah van hi na duh? Minung tampi kan si ko cu, keimah tel in kan pemh lo ca vancung kan duh tuk. Asina belte a ngeitu kan duh lo, Pathian kan duh lo, Jesuh kan duh lo. Nihin ah hin vancung kha duh hlah, Jesuh kha duh hmenh. Jesuh he na um ṭi ahcun na chungkhar kha vancung si ko lai. Chungkhar vanram timi cu cu pei si ko cu salom ah. Kan cu Jesuh kan duh lo cu te, a vancung pi kha kan duh cu. Vancung tham cu Jesuh a um lo ahcun hell a si ko lai cu te. Duh zia thiam tuah hna usih, i palh hna hlah usih ti kha chim ka duhmi cu si. Cu Jesuh Khrih cu nihin ah Thiang Thlarau in kan sin a um i khuaika na kalnak paoh, ka kalnak hmun paoh ah a ummi a si. Cucaah amah kha i thim hna usih ti kha fakpi in hika hmun hin vun chim ka duh. Peter cakuat pakhat a ngan pahnih a hme 21 in 25 ka rel lai. Peter cakuat pakhat a ngan pahnih a hme 21 in 25 nak ah, cu bantuk mi si awk ahcun Pathian nih aan kawh hna cu a si. Zeicahtiah Khrih hrimhrim nih kan caah khan a in cang i a keneh ka zul hna seh tiah i zohchunh awkah aan chiahpiak hna. Hi bantuk mi si awk hin a kan zoh, a kan kham cu si. Zei bantuk minung si awkah cun zei hi dah i zohchunh dingah Jesuh Khrih nih cun a keneh zul dingah a kan cawnpiak? A tangah chim. Sualnak zeihmanh a tuah bal lo, lih a chim bal lo. Sualnak zeihmanh a tuah bal lo, lih a chim bal lo. Cu a nun cu cawng ve ding ah a si. Khatlei ka chim ahcun khamhnak kan cohlan, hrinṭhannak kan co, kan sual kan palhnak le kan ṭhatlonak vialte cu Jesuh Khrih thawng Pathian nih ngaihthiam dihmi kan si. Cu ngaihthiamnak a co cangmi fale hna nih cun Khrih nun ngei in sualnak kha tuah ve ti lo ding kha kan fialmi si cu. Sual chungah kan um ko lai ee, palhnak chung kan um ko lai ee, na hmu lai lo cu na hmuh ko lai nain a chung i va i ciah ve lo le va tuah ve lo kha Pathian cawnpiaknak cu si. Cu lawng a si lo, lih a chim bal lo a ti. Kaa foih taktak mi hi Pathian dawtnak ka theih, kaa foih tak mi lih chim si. Bia kaa thum ka chim cun kaa khat cu lih bak si. Mi hlen hi a zuam in aa zuam phun ka si. Ka nupi zong ka hlen, ka nu le ka pa zong ka hlen hna, ka hawikom zong ka hlen hna. Lih chim hi kaa foih taktak. Nain Bawipa nih a ka zaangfah i Bawipa dawtnak ka theih hnu le Bawipa nih a ka zaangfah a khamhnak hika hmun ah zumhnak in a ka coter hnu ahcun atu i kaa harh bikmi cu lih chim si. A celh in ka celh lo lih chim cu. Zei ruang dah ka celh lo? Ka nun nih a celh ti lo. A ruang Bawipa nih a duh lo timi a ka hngalhter. Thiang Thlarau nih a ka zaangfah caah keimah ahcun ka tling lai lo nan Bawipa nih a ka hngalhtermi ti kha ka chim duhnak si. Lih chim na i mu plut plat tiah ka chim sual ti hlah. Ka in a chuakmi lung chungah khatmi si ti cu Bible nih. Kan ka in a chuakmi hi kan thinlung ah khatmi a si. A liammi a si. Cucaah cun dawkaw Johan pariat 44 nak ah lih vialte pa cu khuachia a si ti cu. Cucaah cun kan pa kha kan hngalh hau. Kei cu ka pa kha, ka pa Pathian kha, Jesuh Khrih kha ka siangpahrang, ka pa a si caah khan amah cu lih a chim bal lo caah kan nun ah hin cu lih chim cu a foi in a foi lo. A fa ka si caah a nun kha a ka hrawmh caah a si. Satan fa ka rak si ve lio ah khan cun lih cu a pawt bak an pawt. A mak kho tuk. Cu zong kha nihin ah hin kan hngalhthiamnak hnga ding caah vun chim ta ka duhmi cu a si. Kha mi tampi cu lih kan chim tuk natin khuachia fa na si ti cu kan duh lo cu si le mei. Cu he tahchunhnak pakhat te ka chim lai maw? Mi nu te pakhat kha ti si nungak nu te kha Rawl a chuang i rawl chuan a thiam tuk i rawl a chuan pa khan meh kha a teh lengmang ti si. Meh teh lo hrimhrim khan a um kho lo. A chuan pa khan a teh lengmang. A pa nih a timi cu nute nungak nih sang a zoh chia meh tep lengmang hlah an lem lai a ti. Ka pa ka teh lengmang ko a ka lem bal lo hi ti ti si cu. A teh lengmang teh lo hrim um kho ti lo a lem tuk cangmi kha ka teh lengmang ko a ka lem bal lo hi ti. Nihin ah minung tampi cu lih kan chim peng ko natin khuachia fa si kan duh lo na rak si diam cang. Cucu ka chim duhmi cu a si. Fak pin tlai thiam tuan hau si. Cu bia te cu kan hawipa nih a ka chim i capo bantuk phun a ka ruah kan nih chuak ngai te nun a ka cawnpiak taktak. Meh teh lo i um khawh ti lo teh peng ko i a ka lem cang ti duh lo cu si lo maw? A lem tuk cang a suai tuk cang mi si cu. Khakha thlarau hna in theithiam dingah sawm kan duh hna. A hme 23nak sersetnak bia nan ti tikah sersetnak in a let hna lo. Temhnak a in tikah a tlerh hna lo. Ding tein bia a ceihtu Pathian tu kha aa bochan kha. Sersetnak bia nan ti tikah zeiti sersetnak in a let hna lo ee a ti. Jesuh Khrih nih i zohchun ding i a kan chiahpiakmi a ke neh zul ding cu cu si cu. Sersetnak bia nin ti tikah leh ve lo ding kha si, ngaihthiam ding kha si, dai te um ding kha si. An tleuh tik zong khan salom oh sorry zeitin a ti temhnak a in tikah a tleuh hna lo a ti. An hrem a tem ngai tik zong khan a tleuh kha ka tho ṭhan te lai i kan tongh te hna lai kha kan thah te hna lai kha a ti hna lo. A ngaihthiam ko hna ka pa zei an tuah ti an hngal lo ngaithiam ko hna ti pei si ko cu si lo ma ka pa zei kan tuah ti an hngal lo ngaithiam hna. An in hrem ah an in tlerh ah lih an in pu ah na sining te khan dir ko law Bawipa min in ngaithiam ko hna ka pa an hngalh lo ca si ngaithiam ko ti ko hna ngat. Kan nih cu si lo kan sining ti zong kan duh lo kan si lo ning ti zong kan duh lo a mak tuk lamai na dirhmun ni ruat hmanh ka dirhmun ni mu kan sining a kan ti a kan nek ka hmual bak ka phoh kan ti cu mu na sining ti pe si ko cu an timi cu cu na um ṭhan zei si kan si lo ning pi in kan ti li in kan phua ka si lo ning bak a ka ti kan ti cu kan duh pi lo sining ti zong duh lo si lo ning ti zong duh lo zei dah tang ti si ko lo maw? Cucu nih cun Pathian fa kan i ti cu cu nih cun khamh co kan i ti cu si lo maw? Cutin a si lo cutin a si lo. Hika hmun ah hin zong hin temhnak a in tikah a tlerh hna lo ee a ti. Serhsetnak bia an ti tikah serhsetnak bia a let hna lo ee a ti. Dai te tun a ngaihthiam ko hna. Ding tein bia a ceihtu ding Pathian tu kha aa bochan ko ti cu si lo maw? Cu pei bochan ding si ko cu minung tham nih zei he an tuah khawh lai i vei mu hitin ka chim lai mu Pathian nih na cung i nawl a pek lo cun zei khan an in ti zongah an in taih lai lo. Kei cu Malaysia rian ka ah, sorry vai ah rian ka ṭuan ve lio ah hin kan umnak hrawng khi ah khi michok vak an tam ngai cu an ti tuk a dang cu an tli lengmang pharmen in khin in khi motor kar khi an le lengmang kei cu ka ṭih lo nai sai hmanh zeicahdah ka ṭih lo ka kha ka ral ṭhat tuk le ka ṭhawn le ka doh khawh nak ding caah si lo zei dah si Pathian nih ka cung i nawl a pek hna lo cun zeihmanh tuah kho lai lo ka hngalh tuk ka hna ngam khawh ning cu a mak cuticun ka kal i zeihmanh ka tong ve bal lo Voikhat belte mi nih form an thlaumi bak kha dawkaw dam i a ṭuan lengmang mi pa rak rai a ka pek ko cu. Mak tuk. Mah form i ka tihin ka hmuh ee. Hota dah si hnga ka ti cu cu pa cu mi thil a la lengmang mi si. Cu tiang in cun Bawipa nih a tuah khawh. A rak rat cu tlawmpal cu ehe mi hi zeidik pakhat khat maw a ka hal lai ral maw a ka sok lai ti phun cu minung le sining cun ka ruah ve ko cu nain ṭihnak timi um lo zeiti a ka ti zongah a ka hal le ka ngeihmi ka pek lai cun fak deuh in fahnak a ka pek ding ka lek tak te lai ka ti ko ka thinlung in asina belte in zei dah si cun a rak ra i amah tu nih a chuah i mah form te hi khan ka hmuh ee ti cu amak kho te ta ka langhter duhmi zei dah si ti sian Bawipa nih na cung i nawl a pek lo ahcun hohmanh nan in tawng kho lai lo. Cucu ka chim duhmi cu si Bawipa nawl ngaihnak ahcun kha. Cucaah Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtahnak cungah khan a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah kan nung cang a hma in kan dam cang a ti si lo maw? Cucaah a nun hrawm ding amah fa sinak kha hika hmun hin Pathian bia nih a kan cawnpiak duhmi cu a si ee timi te kha hika te hin vun chim ka duh. Rom a ngan pakhat a hme panga in paruknak ah khan Paul nih hitin fiang tein a kan cawnpiakmi cu hi a si. Amah thawngin Pathian nih lamkaltu sinak kha a ka pek i miphun kip cung i Miphun kip chung mi kha zumhnak le Pathian nawlngaihnak i phakter awk rian kha a ka fial a ti. Zei rian dah fial? Pathian nawlngaihnak i phakter awk rian si ko lo maw? Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha chimh. Cu khamhnak cu Jesuh Khrih kha an zumh, khamhnak an co cang hnuah an khamhtu hna Jesuh Khrih nawl hi ngai u law, amah duhning hin nung u law ti kha nihin ah a forh zungzalmi hna a si. Amah nawl ngaihter awk rian kha hika hmun ah fakpi in a ṭuanmi a si ti kha chim ka duh si. Cucaah nihin ah Pathian rianṭuantu hna, Pathian salle hna, thawngṭha chimtu hna, lamkaltu hna, zultu simi hna nih an i tinh pengmi khi ṭha tein va rel hmanh. Jesuh Khrih nawl ngaihnak ah he ti an forhmi hna a si. Pathian Jesuh Khrih nawl hi ngai ko u. Amah khamhnak chungin him tein um ko u ti kha nihin ah cucu an cawnpiak zungzalmi hna si kha chim ka duh i nihin nangmah keimah sin zong hin cu thawngṭha cu phuan a si ve. Jesuh Khrih nawl ngai dingah khamhmi kan si ti kha hika hmun te hin vun chim ka duh. Rom a ngan 15 a hme 18nak zongah Pathian nawlngaihnak i Jentail mi hna cu kalpi awkah bia in siseh, tuahnak in siseh, hmelchunhnak in siseh, khuaruahhar ṭhawnnak in siseh, Thiang Thlarau Thiang Thlarau ṭhawnnak in siseh, Khrih nih keimah hi hmangin a chimmi lawng hi sorry, Khrih nih keimah hi hmangin a tuahmi lawng hi ka chim ko lai ee, a ti Paul nih. Cuka hmun zong aa telmi cu Pathian nawlngaihnak i Jentail mi kha phakpi awkah a ti cu si lo maw? Jesuh Khrih nawlngaihnak ah khan Jentail mi zum lotu si thawngṭha chim i zumhter i amah kha zulhter a nawlngaihter kha aa tinh pengmi a si. Cucaah ka chim cang kha Pathian rianṭuantu hna kan rian cu a tampi lai nain a pakhatnak zum lotu kha zumtu ah ser, zumtu kha zultu ah ser, Jesuh Khrih nawlngaihter cucu ser. Cucaah cun nihin ah nangmah zong hi nihin ah Jesuh Khrih a zum cangmi na si ahcun zumh tiang lawng a za lo, zulh a hau ku le ka nau hna. Zulh a hau, a nawl ngaih a hau, a nun i hrawm a hau. Cucaah cun zumtu tiang lawng si hlah usih, zultu si usih. Nifate kan vailam i put in amah zul usih. Amah kha kan hruaitu siseh, kan master i zohchun usih amah kha. Cucaah cun leadership ah a ṭha bikmi cu Jesuh Khrih leadership a si. Leader ṭha bik a si. Aa palh kho lomi a si. Cucaah cun amah cu kan zulh a hau. Kan saya kan i chiah a hau. U le ka nau hna. Cucu fakpi in vun chim ka duhmi cu a si. Cucaah sa ngakchia nih cun a saya nawl cu a ngaih a hau ko. Cucaah Jesuh Khrih kan saya a si ahcun a sa ngakchia kan si. A nawl kan ngaih a herh. Kan siangpahrang a si ahcun a sal kan si. A nawl kan ngaih a herh. Rocotu ahcun fa kan si lai natein a rianṭuantu ding ahcun a zultu ding ahcun a sal kan si. Cucu fakpi in hngal hram hna usih law ti kha hika hmun te hin vun chim tak ka duhmi hna cu a si. Fale hi zeicahdah kan hrin hna? Nu le pa chim awk tampi um lai. Sihmanhsehlaw aa fun ngai laimi cu kan nawl ngai dingah, kan lung a kan lawmhter dingah, kan phun ci ruang kauhter dingah si ko lo maw? Vawlei ah lunglawm te le nuam tein nunter ding cu nu le pa nih kan i tinhmi cio si ko lai. A tampi lakah. Zeicahdah Jesuh Khrih nangmah keimah a kan hrin ṭhan ve? A nawl ngai dingah, a lunglawmhter dingah, Si lo maw? Amah Pathian fa sinak langhter dingah le a phunci ruang kauhter dingah si ko. Si ko lo maw cu? Cucu si. Nupi le hi zeicahdah kan in ṭhit hna? Fa a kan hrinpiak dingah, rian a kan bawm dingah, va le nawl tang te i nawl ngai te a ṭhu dirmi nupi le cu duh nan nung tuk cu. Cu ve bantukin zeicahdah Jesuh Khrih nih nupi ah kan ṭhit? Thlarau fa tampi hring dingah. Amah nawl ngai dingah. A rian a simi Khrihfabu ah hin si lo maw ṭuan cio dingah. Amah ta a simi ah hin. Cucu pei a si cu fakpi in cucu kan hmuh thiamnak hnga ding caah vun chim tak ka duh ṭhanmi cu a si. Pathian nih hitin ka chim lai maw? Pathian nih a nawl a ngai lomi hi a hruai kho hna lo. Pathian nih a nawl ngai lomi a hruai kho hna lo. Cu he cun ah zeitin na si Pathian cu a ṭhawng tuk i pei si cu. Pathian zeizong vialte tuah khotu pei su. Tony pa a nawl ngai lo hruai kho lo na timi hna hi a ṭaya lo na timi in lai. Hi ten bia halnak kan tuah tuah lai. Na nawl a ngai lomi na fale khi na hruai kho hna maw? Nangmah na sungchuak fale bak na nawl a ngai lomi hi na tinhpiakmi hna chungah an kal kho maw? Na hruai kho hna maw? Na hruai kho hna lai lo. Cu ve bantukin Pathian zong nih a nawl a ngai lomi a fale hruai kho hna lo. Nawl a ngaimi fale lawng hruai hna. Cucaah cun ni na Israel mi hna kha a khamhmi a thimmi hna kha a nawl an ngaih lo paoh a hruai hna lo. Sal a kuat hna, a va chimhrinter peng ko hna, a va cawnpiakter ko hna. Cucu nihin kan hngalh khawhnak chim ka duh i Pathian a nawl ngaimi si tuah hna usih ti kha a tawifiannak in hika hmun te ah hin langhter ka duhmi cu a si. Israel mi kha Pathian nih a thi cangmi dah ti lo cu a nung rihmi hna vialte kha Egypt sal in Bawipa nih a chuah hna, a khamh hna. A khamh hna ah khan Pathian tinhpiakmi zong an zapi tein Kanaan ram co kha a si. Egypt i a chuakmi Israel mi vialte zong nih an i tinhmi cu Kanaan ram kan phan dih lai ti kha a si ko. Asinain belte Egypt in a chuakmi Israel mi vialte nih khan Kanaan ah an lut dih maw ti kha kan zoh a si ahcun an zapi tein an lut lo si ko lo maw? Aho lawng dah an lut? Pathian nawl a ngaimi lawng a lutmi an si, a phanmi an si. Nawl a ngai lomi paoh cu lampi ah an thi dih. Khakha Egypt in chuah lo an si lo cu an chuak ve ko. Lampi ah an thi dih. Nawl a ngai lomi vialte Bawipa nih kum 40 chungah a thah dih hna. Nawl a ngaimi hna lawng nih cu ram cu an co. Hitin ka chim lai, u le ka nau hna. Pathian dawtnak ka thei cang. Khamhnak ka co cang. Tiah hnangam huar in um hlah. Nifate Bawipa nawl ngaih hau hi. Bawipa nawl na ngaih ṭung lo ahcun atu i hi a Bawipa dawtnak ka thei a khamhnak ka co cang e tiah kan um i nifatin te Pathian nawl ngan sualnak kan tuah chin lengmang ahcun ka naa tinhmi zungzal nunnak ka phan lai timi na phan lai lo. Na phan lai lo. Zei ruangah na khamhnak na zumhnak kha a tak a si lo caah a si. Fiang tein Pathian dawtnak a thei khamhnak a co bak komi Jesuh Khrih siangpahrang ah chia komi nih cun a nawl ngaih lo khawh si lo. Ngaih hrimhrim a hau. Nihin kan nih Laimi zumtu tampi tham cu. A si ko ee, na khamhnak kong, na zumhnak kong cu hmuhpiak khawh si lo cu teh. Na zumh komi ka zum lo ti khawh si lo. Na bochan komi na co, ka co tiah na ruah ko, na co lo tiah sawh khawh si lo. Asinain fiang tein a lang laimi cu nifatin te na nun theipar lang thluahmah ko lai. Cu na comi pa nawl na ngai maw? Zei thei dah na tlai tiah khan a lang lengmang ko lai. Cucaah kan i ruahnak lawng kan tan lo ding kha biapi tuk e ti kha chim ka duhmi cu a si. Khamhnak a tlau ka ti lo hi mu, na tlaih dingah. Khamhnak, khamh cang min sin na tlau kho lai lo. Asina belte in nihin ah zeicahdah zumtu minung Laimi kan tlau lengmang? Aw kan rak co taktak lo caah a si. Khamh kan rak si taktak lo caah a si. Kan i ruahnak tial viang lawng kan rak tan caah a si. Zeicahdah khamhmi si, zeicahdah tlanhmi kan si ti hi kan fian lo caah a si ee ti kha hika hmun te hin vun chim tak ka duhmi cu a si. Adam zong Pathian fa a si. A pa nawl a ngaih chung Eden dum in chuah a hau lo. A pa nawl a ngaih lo le cangka zeidah a si? Eden dum in chuah a si colh ko. Si ko lo maw? A thi ko. Cucu nihin ah fakpi in vun chim tak ka duh ṭhanmi cu a si. Nifatin te kan lung a kan fahtertu, kan ngaih a kan chiattertu cu nihin ah hin kanmah kan chungchuak kan fale an si. Kan nawl a ngai lomi. Midang fale nih kan lung a kan fahter lem lo. Pathian lung a fahtertu zong hi zum lotu an si lo. Zumtu ka si ve aa ti ṭungmi Pathian nawl a ngai bak lomi si lo maw? Duh paoh i a nungmi hi Pathian lungthin fahtertu kan si ve cu. Cucu nihin ah fakpi in kan hngalh khawh nakhnga ding caah tiin vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. A lak tein pekmi khamhnak nunnak lawng duh ṭung i cu khamhnak a kan tuahpiaktu nunnak a kan petu pa nawl ngaih duh ṭung lo cu duh a nung lo taktakmi thinlung a si. Thideng in na cawm na kenmi, na zohkhenhmi, a caah harnak vialte na tuarmi nih na nawl pakhat hmenh ngai loin um selaw na thinlung zeidah lawh lai? A celh na celh lai lo. Nangmah tein bia rak i hal hmenh. Nihin ah cucu nangmah zawn cu Pathian ah chia law. Kan nunnak ah fian a foi ko lai ee timi ti kha kan hngalh khawhnak ding caah vun chim tak ka duhmi cu a si. Cucaah Johan thawngṭha a ngan pathum a hme 35 in 36 dah khan hitin a kan cawnpiak. Pa nih a fapa kha a dawt i zeizong vialte kha amah kut tangah a chiah dih. Fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei kha ṭha tein rak ngai. Fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Fapa nawl a ngai lomi paoh cu nunnak an ngei bal lai lo i Pathian thinhunnak kha an cungah a um zungzal ko lai a ti. Fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Cu zumhnak le nawlngaihnak kha a kal a kal ṭiter peng. A tang kha zoh hmanh. Fapa nawl a ngai lomi paoh cu nunnak an ngei bal lai lo i an cungah Pathian thinhunnak kha um zungzal ko lai a ti. Cucaah kan zumh ahcun kan zumhmi pa nawl kha kan ngaih hrimhrim a herh ti kha fakpin vun chim ka duhmi cu a si. Cucaah zumhnak nawlngaihnak khatlei chim cun Jeim nih a kan cawnpiak zumhnak tuahsernak then khawh a si lo ku le ka nau hna then khawh a si lo. Cucaah cun na zumhnak cu a nawl na ngaihnak cu na tuahnak in na nunnak in a langh hrimhrim a herhmi a si ti kha hika hmun in fakpi in vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Kha biahalnak kan i tuah tuah lai. Pathian nih Israel mi kha Egypt sal in maw a chuah hmasat hna, a khamh hmasat hna asiloah zulh awk nawlbia pahra dah pek hmasat hna? Mun ka let tuah. A chuah hmasa hna si ko lo maw? A chuah hmasa hna. Cu hnu ah lampi ah zulh awk nawlbia a pek hna. Nihin ah teh nangmah keimah hi teh Jesuh Khrih nih sualnak sal Satan sal kan sinak an khan a kan khamh i nunnak maw a kan pek hmasat asiloah zulh awk ding nawlbia dah a kan pek hmasat? Na vun fiang thiam maw? Jesuh Khrih nih hin a thi dingmi nangmah keimah kha a kan khamh hmasa maw asiloah zulh awk ding nawlbia dah a kan pek hmasat? A kan khamh hmasa. Cucu hngalh hau. Egypt mi hna sinin Israel mi hna zong Pathian nih a khamh hmasa hna. Hnu ah a khamhmi hna fale a thimmi hna kha zulh awk nawlbia Pathian phung kha a pek hna. Cu ve bantukin nangmah keimah zong hi a thi dingmi nawl a ngai lomi kha sualnak a tuahmi kha Jesuh Khrih nih a kan khamh i cu a kan khamh i a fa sinak kan co cang zumhnak kan co cang hnuah zulh ding nawlbia pek ve mi kan si. Nawlbia pahra kha Egypt mi maw pek an si Israel mi dah pek an si? Israel mi. Nihin ah Jesuh Khrih nih a kan pekmi zulh ding nawlbia Pathian bia hi zum lotu a khamh, khamhnak a co lomi Pathian dawtnak a thei lomi hna caah maw si a theimi hna zumtu kanmah caah zumtu kanmah caah cucu a si. Cucaah cun si ko ee vawlei dihlak ca zong va si ko men cu a zum lomi nih cun nunpi ding an ruat lo cu teh rel ding zong an ruat lo cu teh. Cucaah cun nangmah keimah ca si Bible hi ku le ka nau hna kuang chungah suitcase chungah bizu chungah chiah ding a si lo. Hika chung chiah ding si hi rel ding a si. Na rel lo cun na hngal lai lo, na hngal lai lo. Cucaah cun rel ding, nunpi ding a si ti kha hika hmun tein fakpi in vun chim tak ka duhmi cu a si. Kannih Laimi cu saṭal kan duh tuk i mu. Voikhat hna cu sushi ṭuannak ah ka va kal i mi ngaingai an si. Bible ca hi a yawng phuntling in an ngai. Lai puan nih kamhmi pawl kha a tam khawh ning in saṭal ah an chiah i voikhat hmanh an rel bal lo. Langhnak te khin an chia cu TV sin tang te khin a lutmi paoh nih hmu hna seh an ti cu. Na pakhat hmanh an rel lo. Cu bantuk phun men cu kan si cu. Chiah ding ah si lo, rel ding ah si. Cucu fakpi in kan hngalh khawh nakhnga ding caah vun chim ta ka duhmi cu a si. Kha, cucaah ku le ka nau hna, a pakhatnak bik ah Bawipa nih zeicahdah a kan khamh ti si ahcun langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih nih a nawl ngai ding ah a kan khamh caah keimah duhning dungning ka si lo, a ka khamhtu siangpahrang Jesuh Khrih nawl ngai ding ka nung lai, nifate amah nawl kaih ka hau ti fian hi khamh fian ti cu a si. Amah nawl ngai tein ka nung lai ti i fian hi a nawl ngai ding ah khamhmi ka si ti i fian hi khamh fian cu a si ee ti kha pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak a rang deuh ka kal lai kha. Thil ṭha tuah ding ah khamhmi kan si. Thil ṭha tuah ding ah khamhmi kan si. Efesa a ngan pahnih a hme pahra na ka rel lai. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah ding ah a rak kan tinh bantukin Thil ṭha, oh, sorry. Kannih cu Pathian kutchuak kan si. Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Thil ṭha tuah ding ah rak sermi kan si, sihmanhsehlaw Adam zong kha Pathian nawl ngai dingah thil ṭha tuah dingah sermi a si nain thil ṭha a tuah ti lo caah Nangmah keimah zong cu cu tefa hna pawl nih cun thil ṭha tuah ding rak sermi kan si ko nain thil ṭha kan tuah khawh ti lo caah zeika hmun ah dah kan ser ṭhan? Khrih Jesuh nih a kan hrin ṭhannak ah khan Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin khan cu thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga ding caah a kan ser ṭhanmi kan si ti kha fak pin vun chim ka duhmi cu si. Cucaah cun nangmah keimah hi zeicah dah khamhmi kan si? Thil ṭha tuah dingah. Thil ṭha cu na fiang thiam ko lai ka zumh. I dawt a ṭha maw? Ṭha. Pathian nawl ngaih a ṭha maw? Ṭha. Biatak chim a ṭha maw? Ṭha. Nun thianhlim a ṭha maw? Ṭha. Bawipa i bochan ṭha maw? Ṭha. Dinfel a ṭha maw? Ṭha. Aw cucu thil ṭha cu a si. Cu thil ṭha tuah ding ahcun i bawmchan a ṭha maw? Ṭha. Cucu thil ṭha tuah ding ahcun nangmah keimah hi khamhmi kan si. Ti kha nihin ah a tampi lakah vun chim tak ka duhmi cu a si. Efesa ngan pali a hme 23 in 24 nak ah nan lungthin le nan ruahnak ah sertharmi nan si awk a si kha lungthin ruahnak ah sertharmi nan si awk a si ee a ti. Zeitin na chim ṭhan? Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunnak i a langmi nunnak taktak a si. Pathian he aa lo in sermi a ti. Jesuh Khrih he aa lo in sermi kha kan hnulei zong ah tawite ka chim kha. Uico nih fa hring seh zeidah hrin hnga? Uico. Cakei nih fa hring zeidah hrin lai? Cakei. Caw nih fa hring zeidah hrin lai? Caw. A pi duhmi a eimi te kha a fa zong nih duh ve ko lai. Ti si ahcun Thiang Thlarau nih fa hring seh zeidah hrin lai? Thiang Thlarau. Ti si ahcun Jesuh Khrih ah hrin ṭhan cangmi na si taktak maw? Thlarau ah hrin ṭhanmi na si taktak maw? Na si ahcun Jesuh Khrih nun cu na ngaih ve awk si lo maw? A dawtnak, a zaangfahnak, a toidornak, a nunnemnak, a ṭhatnak, a thianhlimnak. Cucu chim ka duhmi cu a si. Ya kan hngalh tuk ko he cu Laimi nih phung kan ngeih, cangai nih a pi sian kal a fa sian kal kan hngalh ko. Kan fale zong zeimawzat nih an kan lawh, kan fale pei an si cu kan chungchuak. Jesuh Khrih ah hrin ṭhanmi kan si ahcun Khrih nun kan ngeihnak cu a um ve tengteng a hau cu teh si lo maw? Cucu hika hmun ah hin ruatṭi tuah hna usih ti kha vun chim ka duh i cucaah cun nan lungthin le nan ruahnak a ser tharmi nan si awk a si. A ruang kan lungthin hrimhrim ah kan ruahnak hrimhrim ah Khrih ah ser ṭhan cangmi hrin ṭhan cangmi kan si kha nihin ah kan cawnpiak i Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u. Amah Pathian he lo in sermi mihring thar Khrih nih a kan hrin ṭhannak Khrihfa kan sinak kha nihin ah i hruk ding kha nihin ah fak pin a kan cawnpiak duhmi cu a si. Cucaah Satan muisam i hruk si ti lo hi Khrih muisam i hruk a si cu. Cucu vun chim tak ka duhmi cu si. Cucu zeitin a ti ti si ahcun i hruk u law cucu a ti a dingmi le a thiangmi nunnak i a langmi nunnak taktak a si. A ding lai a ti, a thiang lai a ti, cu nunnak ahcun a lang lai a ti cu kha. Cucaah cun nihin ah Pathian fale hna kan nunnak ah hin zeidah a lang? Thil ṭha tuah cu kan chim cang kha nunnak thian hi thil ṭha a si. A dingmi tuah hi thil ṭha a si. Cucu nunnak a lang dingmi a si ee a ti. Nang le kei tham cu Pathian dawtnak kan thei, khamhnak kan co kan i ti ko na tein nangmah keimah fian ning in theih ning in a si caah khan cu nun pawl cu kan nun a langhter kan tim lo cu teh si lo maw? Cucaah thil ṭha tuah ding ah khamhmi kan si hi fiang tein hngal tuah hna usih law a ṭha lomi thil thintawinak ingchiatnak lehrulhnak thurhhnawmhnak pawl a rak rat si ahcun ai kei hi ca khamhmi ka si lo hi si lo maw? Pathian nih hin dingfel ten nung ding khamhmi ka si hi, thil ṭha tuah ding khamhmi ka si hi, hi pawl kan tuah lai lo, ka rian na si ti lo, kei cu Pathian fa ka si cang tiin pei cu nun pawl cu kan kal tak lai i kanmah tein cu Pathian nih a kan duhpiakmi nun chung cun kan kal lai cu. Cuticun pei Thiang Thlarau na kan bawmh thluahmah lai cu si lo maw? Cucu hika te hin pei Bawipa nih a kan pek cang kha. Na thinlung ah hin chiaṭha thleidannak Bawipa nih an pe ko lo maw? Zei thil na ton paoh ah hi thil cu ka tuah cun ṭha lo, hi thil cu ka tuah cun ṭha, aa pai peng ko lo maw? Vawlei na nun chung si lai kha kha cu. Kha zawn te ah nang hofa dah na si, ahodah na pa si ti kha cu biakhiahnak na tuahmi ahcun aa hngatmi a si. Cucu a nawl kan ngaihnak cu a si ti kha fakpi in vun chim tak ka duhmi cu a si. Adam zong Pathian fa, Jesuh Khrih zong Pathian fa. Adam tu cu Pathian a pa fa a si ko natein a nawl a ngaih lo caah sualnak ah a tlu. Jesuh Khrih cu thih tiang in a pa nawl a ngai si ko lo maw? Cucu si. Ti si ahcun nihin ah hin Adam cithlak Adam fa maw na si? Jesuh Khrih i fa dah na si cang? Adam fa kan si rih ko a si si ahcun cu sualnak cun kan i tlai rih ko lai. Asinain Khrih nih a kan hrin ṭhan cangmi vailam cungah Jesuh Khrih Ṭhinṭhannak a co cangmi kan si ahcun, Jesuh fa kan si ahcun Pathian nawlngaihnak chungah a lut dingmi kan si ti kha fakpi in hika hmun in vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Cucaah Matthai a ngan panga a hme 14 16nak ah khan zeitin a kan cawnpiak? Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah tlakmi khua cu zeihmanh nih a phen kho lo. Ahohmanh nih meifar an van tikah kho an khuh bal lo. Meivannak tungah khan an chia i inn chung i ummi vialte kha a ceuh dih hna. Cu bantuk cun nannih nan ceunak zong cu mi hmai ah a ceu ve awk a si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua i ummi nan Pa cu an thangṭhat lai, a ti. Nannih cu vawlei ceunak nan si ti zei ruangah Jesuh nih keimah cu vawlei ceunak ka si ti cu a ceunak kha hrawmhmi a fa a pum cheu kan si caah vawlei ceunak nan si e a ti. Ahohmanh nih far an van te kho an khuh bal lo. Cucaah cun kan ceunak hi nihin ah ku le ka nau hna muihnak khuhter ding a si lo. Sualnak khuhter ding a si lo. Meivannak cung cu khan an chiah. Cucaah inn chung ummi vialte kha a ceuh dih hna ti. Si ko lo maw? Cucu ceunak hmaan a si cu. Cucaah cun hika hmun ah zeidah kan cawnpiak ti si ahcun cu bantukin nannih nan ceunak zong cu mi hmai ah a ceu ve awk a si ti mi hmai ah. Cuticun thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua i ummi nan Pa kha an thangṭhat lai. Pathian fale hna hi ceunak in thil ṭha a tuah dingmi kan si ti kha chim ka duh. Na inn chungah na nupi a mui maw? A mui si ahcun Pathian dawtnak a thei cangmi vale na si maw? Na ceunak in lam na hmuhsak ding si. Na va a mui maw? Nupi le hna nangmah kha Pathian dawtnak theimi na si ahcun na va a muihnak kha lam a hngal lomi kha ceunak na hmuhsak ding a si. Kannih cu si lo, vawlei ceunak kan si, Pathian dawtnak kan thei kan ti nain kan vale an muihnak kha kan mui ve chin lengmang. Kan nupi le an muihnak kha kan mui ve chin lengmang. Cucu ceunak hmaan a si lo. Mei hi ceunak hmaan a si. Chunnak in zan a ceu deuh. A mui deuh a ceu deuh, a mui deuh ceu deuh. Cucu ceunak hmaan a si. Kannih cu zuding mi sin kan va phanh le an dong ning tein kan dong ve, kan mui ve. A donghnak cun kan i ciah ve. Kanmah tu nih thlen ding simi kha anmah tu nih an kan thlen. Cutin si ding si lo. Ku le ka nau hna, nihin ah hin ceunak hmaan Pathian fale nih cun cu kalnak a hmu lomi cu kalnak lam hmuhsak i teinak lam cung ah hruai dingmi kan si kha Pathian nih a kan duhpiakmi thil ṭha tuahnak chungah ceunak a si ti kha fak pin vun chim ta ka duhmi cu si. Matthai panga pakuanak ah mi le mi kal i remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai. Mi le mi kal ah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai. Remnak kan ser ruangah Pathian fa kan si lo. Ṭha tein ngai. Remnak kan ser ruangah Pathian fa kan si lo. Pathian fa kan si ruangah remnak ser dingmi kan si. Cucaah cun Pathian fa ka si ti ṭung i buainak a chuahpi pengmi na si ahcun ṭha tein i ruat. Innchungkhar zongah tam deuh cu nu le va kar i buainak a tam caah Pathian fa ka si ve ko na ti, thlacam nu ka si ko, Pathian dawtnak ka thei na ti, buainak siknak a chuahpi pengmi na si ahcun ṭha tein i zoh. Va le zong Pathian fa ka si cang, ceunak fa ka si cang i ti i Khrihfabu ah rian ṭuan ko si lo maw? I pek ngai asinah belte chungkhar ah buainak kha mah rumro in na chuah si ahcun ṭha tein ruat. Remnak sertu si lo buainak chuahtertu na si ahcun. Khrihfabu zongah i pek ngai ko asinah belte in remnak chuahpitu si loin khat le khat an i hmuh thiam lo nakhnga ding ca dohraltu a chuahtertu na si ahcun ṭha tein ruat. Cucu Pathian duhpiakmi si lo. Cucu Pathian nih ceunak a kan timi si lo. Thil ṭha tuah cucu si lo. Cucaah cun nihin ah ku le ka nau hna khamh fian hi zeidah a si? Pathian nih zeicahdah a ka khamh? Thil ṭha tuah ding ah khamhmi ka si ti pei i hngalh peng a hauh cu. Nifate na nunnak ka nunnak ah hin vawlei a si caah thil ṭhalo thil aa cawhhrup in a ra lai nain aa cawhhrupmi i a rak rami chungah pei nangmah keimah ah khan a phi cu langh lengmang ding si cu si lo maw? Cucu nihin ah fakpi in kan hngalh khawh nakhnga ding caah vun chim ka duhmi cu a si. Cucaah cun Johan cakuat pathumnak pakhat 11nak khan kuat thum Johan pakhat 11nak ah khan ka dawtmi ka hawi a ṭha lomi nawl cu i cawn hlah, a ṭhami nawl tu hi i cawn ko. Thil ṭha a tuahmi paoh cu Pathian mi an si, thil ṭhalo a tuahmi paoh nih cun Pathian kha an hmu lo a ti. A ṭhami nawl i cawn, a ṭha lomi nawl i cawn hlah. Thil ṭha a tuahmi cu Pathian mi an si. Zei ruangah an pa Pathian hrim kha mi ṭha a si caah. Thil ṭha a tuahmi si caah a nawl an ngaih caah cu an pa nawl cu an i cawn. Asinain thil ṭhalo a tuahmi hna nih cun Pathian kha an hmu lo a ti, an hmu lo, an hmu lo, a hmu in an hmu lo. A hmu lomi nih a nawl ngaih khawh si lo cu si lo maw? Cucu a si. Cucaah cun nihin ah hin cucu kan hmuh thiamnak ding ah chim ka duh i a ṭha lomi nawl i cawn lo ding a si hi. Nannih kannih hna Pathian fale hna kan hawile papoh nih an va tuahmi thil ṭhalo ah a va lut a va tuah ve dingmi kan si lo. Nihin ah hin a ṭha lomi nawl cawnter kha a kan duh lo. A ṭhami nawl cawn ding, Pathian nawl ngaih ding si ko mei cu cucu fakpi in Bawipa nih a kan duhpiakmi cu a si ti kha hika hmun ah vun chim ka duh. Filipi a ngan pahnih a hme 13nak ah Filipi a ngan pahnih a hme 13 Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko a ti. Pathian zeiti Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak cu nan ngeih nakhnga a ti. Pathian cu nan chung rian a ṭuan peng ko ti si ko cu. Pathian tinhmi zei amah nawl ngaih. Cu tuah duhnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah kan lungthin chung in rian a ṭuan peng ko lo maw? Thlacam an duhter ko lo maw? Mi ngaihthiam an duhter ko lo maw? Mi bawmchan an duhter ko lo maw? Cu rian a ṭuan pengmi kha nangmah nih yes na pe maw? Nangmah nih na cohlang maw ti kha biapi mi si. Na cohlan lo si ahcun amah nih ban an dok lai lo. Fiang tein na theih ko lai ka zumh i Satan zong nih ban an dok lai lo. Thiang Thlarau zong nih ban an dok lai lo. Duhthimnak te tu khan pek lengmang a si. Cu duh naa thimnak kaa thimnak cung tu ahcun bawmtu hi an si lengmang ti kha chim ka duhmi si. Mi ngaihthiam na duh, nangmah sining cun na ngaithiam kho nemmam lai lo. Nangmah ṭhawnnak um lo. Asina belte zeidah na thim khawh? Aw, duh chungin aan ṭhuat lio ah khan ka let lai lo, Bawipa fa ka si. Leh hi a ṭha lo, ka pa nih leh duh lo i daw a ka ti caah kei cu ka let lai lo na ti lai. Ka let lai lo timi biachahnak te na tuah tiang kha si. Cu pin lei papoh Thiang Thlarau nih ṭawan an lak colh lai. Teinak in. Cucu pei a si lengmang cu. Kannih cu salo. Bawipa nih khan zeizong vialte coihpiak dih ding a kan ruah cu, thinhung kho ti lo ding phun tuah ding a kan ruah cu. Cutin a si lo. A donghnak na kal na kal i Bawipa nawl na ngaih lengmang cun duh chung an in cheihmi zong khi thinhun ding tiang na hmu ti lai lo. Cu tiang cun Bawipa nih an pek lai cu. A pakhatnak ahcun kanmah lei biathlahnak, kanmah lei nih biachahnak, kanmah lei biathlehnak, kanmah lei thinlung in i thimnak kha Bawipa nih a kan pek pengmi a si. Cuka hmun ahcun cuti kan um tikah teinak Thiang Thlarau nih a kan bawmh lai tikah cuticun a donghnak teitu kan si tikah cun cu thil vialte hna cu kan caah hin foi tein hmailei kan kalpi ko lai ti ka chim ka duh. Vawlei ah hin a harmi um lo. Kan tei rih lomi lawng te hi an si caah si ko. Na tei cangmi thil cu a har bal lai lo si lo mei? Zeitluk a har zong kan tei cangmi cu a har bal lo cu foi cang cu. Kan tei rih lomi thil paoh cu an har ko. Si lo maw? Cucaah cun bawmtu Thiang Thlarau kan herh peng. Cucu nihin ah bawmh hal tawn hna ti kha chim ka duhmi si. Cucaah a pahnihnak ah khamhfian timi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih zeicahdah ka khamh? Thil ṭha tuah ding ah khamhmi ka si. Thil ṭhalo hi ka tuah ti ding a si lo. Kei cu thil ṭha tuah ding ah Bawipa nih a ka khamhmi ka si ti fian hi khamhfian cu a si. Khah ti si ahcun u le ka nau hna, Bawipa nawl cu ngai. Thil ṭha cu tuah hmenh. Vawlei hi nun a nuam tuk lai lo maw? Cucu pei Bawipa nih kan duhpiakmi si ko cu. Amah nawl ngaih thil ṭha kan tuah thluahmah ahcun zei he buainak a um mi? Cuticun pei Pathian nih nunter a kan duh cu na mitthlam ah khin va suai hmanh. Zeitluk in dah a nuamh lai chungkhar, zeitluk in dah a nuamh lai Khrihfabu, zeitluk in dah nun a nuamh lai cucu vanram nun cu si ko cang lo maw? Cucu si ko cu teh. Vanram nun nih hin vawlei a kan teh dingmi a si cu. Kan phan hrimhrim ko lai ee zungzal nunnak zong cu asinatein vawlei ah cang rial lengmang in maw kan um lai nemmam hlah. A kan khamhnak hi kan fian cikcek ko ahcun ṭha te kan hngalh ko ahcun a nawl kan ngaih ko ahcun nifa amah hawikom pehtlaihnak kan ngaih ko ahcun thil ṭha hi kan zuan lang thil ṭha a tuahmi ho he an i hua kho bal i thil ṭha a tuahmi ho nih he an rem bal rem lo nan um hna i si lo maw mi nih an dawt chin lengmang hna mi he rem chin lengmang si thil ṭha na tuah ahcun nangmah thinlung hrimhrim a dam lai cucu a thluachuahnak si ko cu si lo maw kha Cucu nihin ah fakpi in kan hngalh khawh nakhnga ding caah vun chim ka duh. A pathumnak, zeicahdah khamhmi kan si? Mithiang si ding a khamhmi kan si. Thianghlim te nung ding a khamhmi kan si. Thianghlim te nung ding a khamhmi kan si. Mithiang si ding a khamhmi kan si ti tu in khan pahnih in ka vun langhter lai maw kha. Thianghlim te nung ding a khamhmi kan si. Kan thianhlim ruangah khamhmi kan si lo. Khamhnak kan co cang hnu ahcun thianghlim tein nung ding kha Bawipa nih kan timhpiak mi si si ko lo maw? Cucu chim ka duhmi a si. Titus a ngan pahnih a hme 11 in 12 ah khan ka rel lai. Titus a ngan pahnih a hme 11 in 12. Zeicahtiah Pathian nih a vel cu mi vialte khamhnak caah khan a phuan cang. Cu Pathian vel nih cun Pathian zei rel loin kan rak nun tawn ning le hi vawlei cung pumsa duhnak hlawt kha a kan cawnpiak i hi vawlei cung ah hin mah le mah aa uk khomi si awk le ding tein nun le Pathian ṭihzah in um kha a kan forh a ti. Pathian nih mi vialte khamhnak ca dingah khan nihin ah a phuan cang ee a khamhnak kha a ti. Cu Pathian vel nih cun kha zeidah a kan cawnpiak? Pathian zei rel loin kan rak nun tawn ning le hi vawlei cung pumsa duhnak hlawt kha a kan cawnpiak. Pathian zei rel loin um, Pathian dawtnak zong ruah lo, hngalh lo kha si lo maw? Cu bantuk le vawlei cung taksa duhnak a hmaan lo, a ṭha lo timi hihi cu ka duhmi a si lo timi hlawt kha a kan cawnpiak i a ti. Hi vawlei cungah hin mah le mah a uk khomi si awk le ding tein nun le Pathian ṭihzah in um kha a kan forh. Cu Pathian dawtnak kan hngalh cangmi nih cun taksa duhnak kan tuahmi a ṭha lo hi a ṭha lo hi ti kha a kan hngalhter peng ko si ko lo maw? Khrih dawtnak kan co cang hnu ahcun zudin a ṭha lo a kan hngalhter kha, zuhmom din ei tong a ṭha lo a kan hngalhter kha, sual palhnak lam cung va kal ṭha lo a kan hngalhter kha, biachia chim a ṭha lo a kan hngalhter kha, mi huat a ṭha lo vialte a kan hngalhter i Salomei cu cu vialte cu thlah ding kha a kan cawnpiak ko lo maw? Pathian bia hi aa palh kho lo ku le ka nau hna, a tling hringhran. Pathian zei kan rak rel tawn lomi vialte hlawt, pumsa duhnak hlawt, a kan cawnpiak hi vawlei cungah hin mah le mah aa uk khomi si ding kha a kan forh si ko lo maw? I uk kho ei kal ti hlah, tuah ti hlah, a ṭha lo, dai tein um ti kha a kan forh thluahmah ko si lo maw? Cucu a si. Cun Pathian ṭihzah in nun zong kha a kan forh ee a ti. Ṭihzah cu amah upat kha si. Bawipa nih a duh lo, Bawipa nih a duh lo ti lengmang kha keimah ta ka si lo, Bawipa ta ka si cang ti lengmang kha a kan cawnpiakmi cu a si. Cucu Pathian khamhnak a phuanmi zumhnak an kan co tikah kha cu bantukin cu vialte a kan hngalhtermi ahcun hmunhma kan pek i Bawipa nawl kan ngaih tikah khin dawkaw cu nun pawl cu a tak chungah kan phanhmi a si cu. Cun a tangah khan zeidah kan cawnpiak a hme 14nak ah kannih cu ṭhatlonak chungin chanh awkah le a ti kha aa tinhmi kannih cu ṭhatlonak chung chanh awkah le amah ta a simi mithiang si awkah le a ti. Ṭhatnak tuah a duhmi siter awkah kan caah a nunnak a pek. Ku le ka nau hna, Jesuh Khrih nih zeidah aa tinh? Aa tinhmi ṭha tein rak ngai. Kannih cu ṭhatlonak chungin chanh awkah le a ti. Ṭhatlonak Satan pennak sualnak chungin chanh awkah khan amah ta a simi mithiang si dingah, amah Jesuh Khrih ta a simi mithiang si dingah le ṭhatnak tuah a duhmi siter awkah kan caah a nunnak a pek. Jesuh Khrih hi a thi sawsawh lo. Tinhmi ngei bu tein a thi. Satan pennak chung chanchuah dingah amah Jesuh Khrih ta a simi mithiang i ser dingah ṭhatlonak a tuah lengmang mi kha ṭhatnak a tuahmi siter dingah khan dawkaw kan ca nun a pemi si cu. Uthangpi, motor hi zeicah dah na cawk? Zei tinhmi he dah na cawk motor hi na motor na cawkmi? Oh, rianṭuannak hman dingah, pumhnak kal dingah, khualtlawnnak ah herh tinhmi ngei bu tein si lamai. Ai ka hei cawk sawsawh ko ti ngah ṭung lo. Motor a cawkmi hmenh kha ka va cawk ko hi ruah ka thei lo ti ngah lo. Tinhmi ngei bu tein cu hmenh ah cun nifate a ṭuanmi rethei ngai tein a hmuhmi man li phei a pekmi si lo maw? Cu hmanh nangmah keimah nih kan hngalh ahcun Jesuh Khrih cu man li phei men in pekmi man phaisa man sawt a kan caw lo. Thisen nunnak a pekmi hi tinhmi a ngei. Tinhmi ngei bu tein si. Zei dah si? Satan pennak a ummi kha amah pennak chung a phanhter. Thil ṭhalo a tuahmi kha thil ṭha tuahter. Mi thurhnawm kha mithiang canternak ding dawkaw kan caah nunnak a pek a ti cu. Cucu fian a hau. Thianghlim tein nung ding a khamhmi kan si hi ku le ka nau hna ti kha fakpi in hika hmun hin vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Kolos a ngan pakhat a hme 21 in 22 ah Kolos a ngan pakhat a hme 21 22 hlan ahcun thil ṭhalo nan tuahmi le nan ruahmi ruangah khan Pathian he nan rak Pathian he nan rak i hlat i a ral ah nan rak i ser. A hlan ahcun thil ṭhalo kan tuahmi le kan ruahmi ruangah Pathian he kan i ral, a ral ah kan rak i ser, kan rak i hlat. Sihmanhsehlaw atu cu a fapa a pum le A titsa in a thihnak thawngin Pathian nih a hawi ah an ser cang hna. Asinatein atu cu a fapa a pum le titsa in a thihnak thawngin khan Pathian nih a ral a simi kha a hawi ah a kan ser cang. Cuti a tuah cu zeicahdah a si? A hmaika ah thiang te le dotla le sualnak ngei loin luhter an duh hna caah a si ti cu kha. Ral kha hawi ah a fapa thawngin a kan sermi zei ruangah? Thiang tein le dotla le soi awk um loin Pathian hmaika i zungzal nunnak luhter a kan duh caah a si. Cucaah Fapa Jesuh Khrih nih nun a pekmi a si cu. Thiang tein nunter a kan duhmi a si caah hin ku le ka nau hna, nangmah keimah nih thurhnawm ngai i kan nunmi hi a teiya lai maw, fak pin ruat tuah si ti kha chim ka duhmi cu a si. Cucaah cun thianghlim tein nung ding a khamhmi kan si ti kha hika hmun hin vun langhter ka duh. Lamkaltu 17 30nak ah Pathian nih hin minung nih an rak hngalh lo lio caan kha cu hmuh duh loin a rak umpiak ko hna. Sihmanhsehlaw atu cu khuazeika i a ummi minung hmanh kha nan nuncan ṭhalo cu mertak cang u tiah a ti hna. Pathian nih hin a ti, minung nih an rak hngalh lo lio caan kha cu hmuh duh loin a rak umpiak ko ee a ti. Khamhnak kan cohlan, Bawipa dawtnak kan theih hlan i kan rak tuahmi vialte sualnak kha cu Bawipa nih Fapa Jesuh thawng a kan ngaihthiam ko caah hmuh duh lo men a chiah ko. Asinain atu cu a ti. Bawipa dawtnak a thei cangmi, hrinṭhannak a co cangmi hna, Pathian fa si Jesuh Khrih kha khamhtu le bawi ah a cohlang cangmi hna cu khuazei kai ummi minung paoh kha nan nuncan ṭhalo kha mertak cang u tiah a ti hna ti cu kha. Sualnak tuah chin lengmang ding khamhmi kan si lo cu. Si lo maw? Fakpin hngalh a hau. Cucaah cun kan sualnak ngaihthiam kan si, sualnak tuah ṭhan ti lo ding kha khamhmi, fialmi kan si ti kha hika hmun te hin vun cawnpiak ṭhan, vun chim ṭhan ka duhmi si. Cathiang nih a kan cawnpiakmi. Efesa ngan pakhat a hme pali. Vawlei a ser hlan ah Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingah a kan thim cang. Cucaah a hmai ah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si. Pathian nih hin vawlei ser hlan kannih cu Khrih chung i amah ta si dingah a kan ser cang, ku le ka nau hna. Cucaah amah hmaika ah a thiangmi soi awk um loin kan si awk a si a ti. Pathian hmaika ah dawkaw a thiangmi le soi awk um lo e. Cucu Pathian tinhpiakmi nain kannih cu minung hmaika hmanh ah thiang lo soi awk um lo kan um hi si lo maw? Cucu zei ruangah khamh kan fian lo caah a si. Zei ruangah dah khamhmi ka si timi hi kan fian lo caah a si. Vawlei ser hlan ah Pathian nih Khrih chungah amah ta si ding ah an thim hna ti. Aw a si ko ee, vawlei pumpi thawk hlan zong hin Pathian palen cu si ko lai. Kan hmuh khawh rih lo hmanh ah hi te hi a naih bik ah ka chim lai. Nangmah keimah vawlei i kan chuah hlan in Jesuh cu thi cang si ko lo maw? Cucu nangmah keimah tham cu vawlei hi zeitik dah kan caah thawk cun vawlei i kan chuah hin vawlei cu kan caah thawk ko cu. Kan chuah hlan hrimhrim ah Jesuh Khrih ah khan nangmah keimah hi thim cangmi kan si Pathian nih khamh cangmi. Cucaah cun a hmaika thianghlim tein nung ve ding. Asinain cu zong cu kan hngalh lo, zeitin kan hngalh lai? Nihin Jesuh Khrih kan zum in Jesuh Khrih kan co in si ko mei cu aw cucu a si. Cu hnu in cun duh paoh nung ding kan si lo. Thianghlim tein Bawipa duh ning tein nung ding kan si kha hika hmun ah hin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kha vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Efesa, sorry, Galati a ngan panga a hme pakhat. Galati panga pakhat ah khan a luatmi kan si cang, Khrih nih a kan luatter cang, cucaah fek tein dir law sal ah i ser ṭhan ti hlah u. A luatmi kan si cang, Jesuh nih a kan luatter cang, cucaah fek tein kan dir lai, amah kan i tlaih lai, Jesuh Khrih kan i hngatchan lai, fek tein kan dir lai, Satan sal ah kan i ser lai lo. Duh paoh sual tuahnak sal ah kan i ser ti lai lo. Zei ruangah Khrih nih a kan khamh, a kan luattermi kan si cang ti kha vun chim ka duh. Rome a ngan paruk a hme 12 in ka rel lai, tanglei ah 16 tiang. Rome a ngan paruk a hme 12, cucaah thi a hmangmi nan pum kha sualnak nih in uk ti hna hlah seh law pum saduhnak he in zulhter ti hna hlah seh. Zeiti cucaah thi a hmangmi nan pum kha sualnak nih uk ti hlah seh law pum saduhnak he in zulhter ti hna hlah seh ti hi kan takpum hi a chimmi a si. Sualnak nih in uk ti hna hlah seh, pum saduhnak he in zulhter ti hna hlah seh ti u le nau hna. Zeicahdah chim? Cun nan pum a zeihmanh kha thil ṭhalo tuahnak ding ca sualnak kha pe ti hlah u. Nan pum a zeihmanh a ti. Nan pum a zeihmanh. A zeihmanh chungah cun hi hmual te hi aa tel cu, hi sadah hmawmnak hi, kunya einak hi aa tel cu, kuak zuknak hi aa tel cu, zudinnak hi aa tel cu, a zeihmanh a ti. Kan nu sinak, kan pa sinak aa tel cu. Nan pum a zeihmanh kha, kan mit aa tel cu, kan ka aa tel cu, Thil ṭhalo tuahnak ding caah sualnak kha pe ti hlah u ti si ko lo maw? Thil ṭhalo tuahnak ding caah. Na ka hna ka ka hna i lihchimnak mi chiat va serhnak ding ca si ti lo. Pathian dawtnak chimnak mi thluachuah peknak bia ṭha chimnak ding ca si. Na mit hi video ṭhalo zohnak ding ca si lo. Mi sual hmuhnak ding ca si lo. Bible relnak ding ca si. Thil ṭha zohnak ding ca si. Kan kut kan ke vialte hi nupi le va i thong i benghnak ding le i suam i kheuhnak ding ca si lo. Bawipa rian ṭuannak ding ca si. Cu tiang in cun thuk pin hngal tuah usih. Kan pum kan nunnak vialte hna hi a chia ṭha lo a ṭha lomi vialte rawnnak khumhnak ding ca a si lo. Pathian bia tampi khumhnak ding ca le dinfelnak thianhlimnak nunnak ding ca a si cu. Cu vialte kha nan pum a zeihmanh kha thil ṭhalo tuahnak ding ca sualnak kha pe ti hlah u law a ti. Thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Pathian sin tu ah i pe u law dinnak tuahnak ding caah nan pum cu a ningpi in Pathian kha pe ko u ti cu kha a ningpi in Pathian pe u ti cu a zapi tein tinak si cu a ningpi in dinnak tuahnak ding caah khan nan pum kha Pathian pe u ti. Cucaah cun zeicah dah khamhmi kan si? Sualnak tuah lengmang ding khamhmi kan si lo. Dingfel tein, thianghlim tein, Bawipa duh ning tein nung ding ah khamhmi kan si cu unau. Cucu fak pin ruat ṭi tuah hna usih ti kha chim ka duhmi si. Kei cu ka zumh ko. A fah deuh ahcun na nun i remh. Ṭaihsai in khun hlut ti si kei cu salong ṭaihsai in dawh a te ta pin lai. Cucu si. Sakalamai cu na nun na aa ton si ahcun rak i remh. Duh paoh in zukhmawm din ei tong. Duh paoh in nupa sualnak tuah. Duh paoh in lihchim. Duh paoh in ṭhutdir i Bawipa dawtnak ka thei ko khamhnak ka co timi cu na hrawkhrol si. A theih lawng na theih. Na co nemmam lo. Na fiang nemmam lo. Theih le fian aa dang tuk te ka chim cang kha. Cu na theihnak nih an luatter lai lo. Cucaah cun fian a hau, nunpi a hau, langhter a haumi thil a si. A fak maw? A fah si le cei ko. Na nun an remhtu siseh. Cucu si ko. Cucaah cun Paul nih hitin a ti. Hi ca kan kuat hna hi nan ning zak seh ti ka duh caah si ti. Zei rang tiah nan ning a zahnak nih khan nan nun an hmuhter hna i an biatakter hna lai ti. Cucaah hi kong ka chimmi hi na sual in na pal in na thi lai kan tinak si loin na nun i hmu law i biatak law Pathian lei ah aan bawmtu siseh. Cucu dawtnak a si. Ṭha tein ruat. Dawtnak bia cu theihka kha a hnu ah thlum. Huatnak bia cu theihka thlum a hnu ah nunnak kha zeidah naa thim lai? Oh, cucu si. Cucaah fakpi in kan nunnak ah i biatak thiam tuah hna usih ti kha chim ka duhmi cu si. Sualnak nih cun in uk hrimhrim ti hna hlah seh. Zeicahtiah nawlbia tang nan um ti ṭung lo, Pathian vel tang ah pei nan um cang cu. A si kun ahcun nawlbia tang ah kan um ti lo, Pathian vel tang ah kan um cang caah kan sual awk a si lai maw? Si hrimhrim hlah a ti cu kha. Si hrimhrim hlah. Nawlbia tangah sualman thihnak timi nawlbia ni tang na kan um ti ṭung lo. Na ei ahcun na ei na thi lai timi tang kan um ti lo. Nawlbia tang kan um ti lo. Pathian vel tangah kan um cang. Jesuh Khrih ngaihthiamnak vel tangah, zaangfahnak vel tangah kan um cang. Cucaah cun kan sual awk a si ti lai lo. Si ko lo maw? Cucu a si. Bawi pakhat khat sinah na nawl kan ngaih lai tin nan i pek ahcun nannih cu cu bawi a nawl nan zulhmi sal cu nan si a ti. Bawi pahnih lawng an um vawlei cungah hin. Pathian bawi, Jesuh Khrih bawi, Satan bawi cu lawng cu an um. Cu bawi pahnih lawng an um. Cucaah keimah bang pi a dang a kum. Kei cu Pathian zong ka zum lo, Satan zong ka zum lo, a ngah lo. Pakhat paoh sin na um. Pathian sin na um lo ahcun Satan sin ah automatic si. Satan sin na um lo cun Pathian sin ah cu cu lawng lawng si. Cu bawi pakhat khat sin ah na nawl kan ngaih lai tiin nan i pek cang ahcun cu bawi a nawl nan zulhmi sal cu nan si ee a ti. A pahnihnak zeidah chim? Cu bantuk in sualnak cu a nawl nan zulh ahcun sualnak nih si sorry cu bantuk in sualnak cu a nawl nan zulh ahcun sualnak sal cu nan si i sualnak nih a chuahpimi cu thihnak a si. Cu sualnak cu hodah a bawi si ti si ahcun Satan kha a si. Salomo cu sualnak lam na zulh ahcun sualnak sal na si caah thihnak ah a dong lai ee ti kha a chim. Cun cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pathian cu a nawl nan zulh ahcun cu nawlngaihnak nih a chuahpimi cu Pathian he remnak a si ee a ti. Cucaah Pathian nawl kan zulh ahcun Pathian kan bawi a si i cu Pathian bawi sin a rak rami kan co hnga dingmi cu Pathian he remnak, zungzal nunnak, dindaihnak cucu hmuh dingmi co dingmi cu a si. Cucaah zeidah kan i thim lai? Thihnak maw kan i thim lai, nunnak dah kan hmai ah chiahpiak a si. Cucaah cun ku le ka nau hna, fakpi in cucu hmu thiam tuah usih ti kha chim ka duh. Kuatkhat Korin a ngan pathum a hme 16 in 17 a ka rel lai. Kuatkhat Korin a ngan pathum a hme 16 17. Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau cu nan chung i um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si, nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si kha. Cucaah cun kanmah hrimhrim hi Pathian biakinn kan sinak kha a kan cawnpiak i Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i cu cun Pathian thlarau cu nan chung i um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun Pathian nih amah cu a hrawh ve lai. Unau, Pathian biakinn kan si hi kan hngal lo maw? Ziah? Thiang Thlarau cu khoika dah um? Kan chungah si lo maw? Hmunhma laknak cu cucaah Pathian biakinn na si hi. Pathian biakinn ka si hi. Cucu Pathian biakinn cu duh paoh hrawh ahcun Pathian nih aan hrawh ve lai ee a ti. Kha motor atu i aa cawkmi hna kan si motor kan ngei dih ko va si kaw. Kan hmuh thiamnak hnga ding caah motor in tahchunhnak cu motor thar te na ngeihmi cu pasal cung atu na motor te khi a thar si ko lo mei cu a thar motor thar te na ngeihmi khi zingka te a tho law lung a harmi te lak law ti te hin tlawmpal te na rin siang hnga maw nikhat voikhat tlawm te ten na rin siang lai lo cu ti na siang lai lo zei ruang motor thar si cu a thuar hmenh kan siang lo kan ṭawl lengmang cu si lo mai Ti si ahcun ku le ka nau hna nih hin ah ṭha tein rak ngai. Zingka na thawhka te i na pum rawhnak ding ca i zu te na dinmi kha teh. Sahdah te na tuhmi kha teh. Kuak te na zukmi kha teh. Motor va rin bantuk si hnga lo ma? Na thinlung te na va rin ko lo ma? Na cuap te na va hrawh ta ko lo ma? Na pupi te pei na va khangh ta ko kha. Motor ma man fak deuh nangmah. Ṭha tein ruat. Ṭha tein ruat. Ahohmanh nih kan duh lo kan ti ko lai cu. Salomo khakha ṭha tein ruat hmanh. Kha nangmah maw naa dawt deuh, na motor dan na dawt deuh. Na thinlung in rak ka let. Chim sawn chim hlah. Nangmah ma naa dawt deuh, na motor dan na dawt deuh. Rak ka let tuah. Nangmah ma naa dawt deuh, na motor. Motor. Ha. Chim awk um ti lo. Na motor na dawt deuh ahcun a dih. Cu ko. Cu na motor na dawt deuhmi cu zungzal nunnak a phan lai maw? Phan hlah. Pathian nih ta bia ceih lai maw? Ceih hlah. Jesuh nih thi hnawhmi ta si maw? Si hlah. Vawlei hin a dih dingmi si, a rawk men dingmi si. Cucu dakaw kan dawt deuh cu. Ka chim duhmi zeidah a si? Kanmah le kanmah cu fahnak kan i pe, harnak kan i pe, kan motor cu he chet kan ṭamh kan ṭawl si ko lo maw? Ṭha tein ruat. Nangmah hi Jesuh nih an thi hnawhmi na si hi, an khamhmi na si hi, zungzal nunnak zong phan ding, hell zong a tla dingmi na si hi, ṭha tein fiang tuah. Thisen man kan si hi, u le nau hna. Si ko lo maw? Cucu si ko cu. Cucaah cun kan nunnak hi hmu thiam tuah hna usih. Pathian bia in kan si kha ti kha fiang tein vun chim tak ka duhmi cu a si. Ahodah hi biakinn hi kan ṭihzah i ahodah hi biakinn chungah hin rak lut in nupa sualnak a tuah ngammi kan um? Salo maw? Um hlah. Ahodah biakinn chungin a ṭhu i aa uai zu ding ngammi kan um? Um hlah. Ahodah hika chung duh paoh in sualnak tuah kan um lo. Asina belte in kanmah pumpak nun Thiang Thlarau nih biakinn na si timi ahcun kan duh paoh in kan thuah hnawmmi si lo maw? Hi biakinn hi ṭha tein theih, van zong kai lai lo, hell zong tla lai lo, vawlei te hin a ciam lai. Hi hi dakaw biatak tein kan ṭihzah cu. Pathian nih a care bakmi hi hi zei ah kan rel lo, ṭha tein ruat tuah hna usih ti kha fak pin vun chim ka duhmi cu a si. Cucaah Pathian bia an kan si. Cucu kan hmuh khawhnak. Korin cakuat pakhatnak a ngan paruk a hme 13 binak kha ka rel lai. Minung pum hi sual tuahnak ca hman ding a si lo. Bawipa rian ṭuannak ca tuah hman ding a si deuh. Bawipa zong nih pum ca rian a ṭuan ve. Minung pum hi sual tuahnak ca hman ding a si lo. Bawipa rian ṭuannak ca hman dingmi a si. Ku le ka nau hna. Na pum ka pum hi duhpo tuahnak ding ca a si lo. Bawipa rian ṭuannak ah kan hman dingmi a si. Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cu lawng si lo a hme hlei kuanak ah nan pum cu Thiang Thlarau bia an si kha nan hngal lo maw? Cu Thlarau cu Pathian sorry cu Thlarau cu nan chungah a ummi Pathian nih aan pekmi hna si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo Pathian ta nan si a man in cawkmi nan si cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u. Nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u. Nannih cu nanmah ta nan si lo. I al lo tein na thinlung biathlehnak tuah tuah. Aho ta dah ka si timi hi i zoh ta tuah tu ah hin. Aho ta dah ka si ti hi i check ta tuah. Nangmah ta na si ko rih ahcun na duh paoh naa hman ko lai. Cucaah nangmah ta na si chung cu Pathian nih ṭawan an la kho lai lo. An lak lai lo ca hi ti na thi ahcun a dih ko lai. Pathian ta na si cang a si si ahcun nawl naa ngei ti lo. Na nunnak ah nawl naa ngei lo. Nangmah ta na si lo Pathian ta na si cang caah. Cucaah cun ka nawl si timi bia chim ti hlah. Ka duh ning ka nung lai ti chim ti hlah. A ruang nangmah ta na si ti lo Pathian ta na si cang caah. Cucu nihin ah kan sinak i hmu thiam hna usih. Kan sining kan i hmuh khawh nakhnga ding caah hi te chim ka duh. Kan sining kan i hmuh khawh nakhnga ding caah kha hi kan let tuah law. Nihin ah caw ca i a thaw bik dingmi rawl cu ram a si. Si ko lo ma? Caw nih a duh bik dingmi a thaw bikmi cu ram a si. E caw ca cun cu ram cu a thaw tuk ee, duhnung tuk ee tiah va ti law va ei ve lai cih na thi lai. Na ei kho lai lo. Zei ruangah minung nih ei phun a si lo. Asinain belte dang tel ṭhan ka duh. Minung ca i a thaw ve dik bikmi rawl cu buh le sa si si ko lo maw? Buh le sa cu a thaw tuk ai pat tiah caw va pe hmanh a ei duh lai lo. Asinain belte in caw kha minung ah vun i thleng seh law buh le sa kha a ca a thaw bik a si ve ko lai. Zeidah ka chim duh ku le ka nau hna? Nihin ah hin Zeicahdah thlacam nih an thawt lo? Zeicahdah Bawipa nawl ngaih nih an thawt lo? Zeicahdah Baibal rel nih an thawt lo? Zeicahdah thawngṭha nih an thawt lo? Zeicahdah thil ṭha tuah nih an thawt lo? Zeicahdah nun thianhlim nih an thawt lo ti cun na sining kha naa thlen lo caah a si. Satan fa si chung paoh cun Pathian lei kar hlannak cu a foi lo cu. Cucu hngalh a hau. Cucaah cun kan sining kha dawkaw ka langhter lengmangmi Nihnih chungah fak bin kan chimmi Khrih ta kan si maw? Jesuh Khrih nih a kan tlanhnak le kan caah nun peknak kan zum cang maw? Kan cohlang maw? Amah kan i um lai maw? Kan ti lengmang mi kha si cu. Si lo maw? Cucu fakpi in ruat ṭi tuah hna usih ti kha chim ka duhmi cu a si. Cucaah kanmah ta kan si lo Pathian ta kan si caah kan pum hi a ning piin Pathian sunparnak caah kan hman dingmi a si. Cuti ka ti tikah na kaltak dih lai Pathian rian na va ṭuan lai thawngṭha na va chim lai tinak a si lo. Bawipa nih a kan fialnak lam cio um lai nain kan dihlak tein Pathian rian kan ṭuan khawhnak cu zei? Taksa duhnak kan kaltak lai i Bawipa duhnak Thiang Thlarau hruainak Bawipa nawlngaihnak chung kan kalmi hi Pathian rian kan ṭuanmi Pathian ram kan kauhter thluahmahmi a si cio ko. Si lo maw? Bawipa nawlngaihnak. Na nupi cungah, na fa cungah, na va cungah, na hawikom cungah cu hmanh zong cu na kal khawh rih lo hmanh ah nangmah pumpak ca i taksa duhnak na thlak thluahmah i Thiang Thlarau duhnak na kalmi hi Bawipa ram kauhter thluahmah a si ti kha chim ka duhmi cu si. Cucu Bawipa rian si. Cucu kan i hngalh hna hram lai ti kha fak pin vun chim ka duh. Ah, Tony pa cu tiang cu a hau lo cu thawngṭha chim ding ka si lo, ramdang na cutin a chuak vak a kal ding ka si lo, cu Bawipa laksawng pekmi a dang cio tiin daithlan in nung ding a si lo. Zei ruangah nihin ah hin Pathian rian timi cu kanmah le zawn cio a si cu si lo maw? Cucaah na nunnak ah hin Satan ram kha Satan rian kha bitter chin lengmang law Pathian rian kha kauhter chin lengmang. Cucu Bawipa nih kan duhpiakmi si. Cu hnuah Pathian nih a herh a ti a si ahcun amah nih herh ning in an hman ko lai cu si lo maw? Cucu kan hngalh a hau cu te. Keimah nan unaupa hna hi thawngṭha ka chim lai ka dir lai timi cu a zei hnasen pel hmanh ah ka ruah balmi si lo. Ka sining zong nih zeiti hmanh in a si khawh lo dingmi thil a si cu. Nain Bawipa nih a herh a ti ahcun Bawipa nawl si ko. Si ko lo maw? Cucu a si. Cucaah tu ku unau ummi vialte hna zeitin ka kal lai lo thawngṭha ka chim na ti khawh. Bawipa tham nih cun ka duh ahcun lungtikem hmanh ka hman lai ti cu. Bawipa hmang la keimah ka um ko na ti ahcun ziah an thawh khawh tuk lo maw? An hmang kho tuk lo maw? Bawipa nih cun cucu hngalh hau cu te. Cucaah cun duh paoh ṭhu dil ding kan si lo timi te kha kan hngalhthiamnak hnga ding caah fak pin vun chim ka duh. Korin cakuat pahnih kha Korin cakuat pahnih a ngan panga a hme 14 15 nak ah mi vialte caah mi pakhat a thi. i a thihnak ahcun mi vialte kha an thi ve ti kha nan hngalh caah Khrih nih kan ca i a ngeihmi dawtnak nih cun a kan uk. Mi vialte ca i a thih chan cu minung nih hin an nun chung paoh cu anmah ca lawngah nung ti loin anmah ruang i thihnak a ing i a tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga caah a si. Mi vialte caah mi pakhat a thi. Cu a thi chan cu minung nih hin an nun chung paoh cu anmah caah lawngah nung ti loin anmah ruang i a thimi Khrih ca i an nun ve hngak hna ding caah a si. Cucaah nangmah keimah vialte caah Jesuh a thi. Cu a thihnak chan cu nangmah keimah zong nih zumhnak an kan cohlan tikah amah caah nung ve ding in le amah caah rianṭuan ve ding le sunparnak langhter ve ding kha dawkaw a kan tinhpiakmi a si cu. Duh paoh nung sawsawh ding a si lo ti kha fakpi in vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Cucaah Rom 14 pasarih pakua ahohmanh mah ca lawng kan nung lo, ahohmanh mah ca lawng kan thi lo. Cucaah zeitin a ti? Kan nun ahcun Bawipa ca kan nung, kan thi ahcun Bawipa ca kan thi. Cucaah kan nun ah siseh, kan thi ah siseh, Bawipa ta kan si. Kan nun zong Bawipa ta, kan thih zong Bawipa ta, kanmah ta kan si lo caah cucu nihin ah hngal hram hna usih ti kha chim ka duhmi cu si. Kuat hnih Korin a ngan pasarih a hme pakhatnak. Ka dawtmi ka hawile hna, hi biakamnak vialte hi kanmah pei pek kan si cu. Cucaah pum siseh, thlarau siseh, a thurhhnawmhtertu thil paohpaoh kha i thian usih law Bawipa ṭih bu tein nung usih. Hi biakamnak vialte kanmah cawnpiak kan si, a cunglei i ka chim thluahmahmi vialte kanmah cawnpiak kan si. Cucaah zeitin na ti? Pum siseh, thlarau siseh, a thurhhnawmhtertu thil paohpaoh kha i thianh usih law Bawipa ṭih bu tein nung usih. Na pum a thurhhnawmhtertu zong thianh, na thlarau a thurhhnawmhtertu zong thianh, Bawipa ṭih bu tein nun kha nihin ah Pathian bia nih a kan cawnpiak duhmi cu a si ti kha hika hmun in vun chim ka duh. Kuat hnih Korin a ngan paruk, a hme 16 in 18nak ah zeitindah Pathian biakinn cu lawkihmi siasal le cun aa lawh khawh lai? Zeicahtiah kanmah cu pei a nungmi Pathian biakinn cu kan si cu. Pathian hrimhrim nih ka mi hna sinah ka umnak inn cu ka sak lai i an sinah ka um lai. Keimah cu an Pathian ka si lai, annih cu ka mi an si lai, a ti bantuk khan a si taktak. Cucaah Bawipa nih annih cu nan kaltak hrimhrim hna lai i an sin cun nan i ṭhen hrimhrim lai. Zeiti? Nan kaltak hrimhrim lai, an sin cun nan i ṭhen hrimhrim lai. A thiang lomi kha zeihmanh tawng hlah u law kan cohlan hna lai. A thiang lomi kha zeihmanh tawng hlah u law kan cohlan hna lai ti. So lama nan kaltak hrimhrim lai. A thiang lomi tawng hlah u kan cohlan hna lai. Keimah cu nan pa ka si lai i nannih cu ka fapa le le ka fanu le nan si lai tiah lianngan bik Bawipa nih a ti. Cucaah a thiang lomi kaltak tawng hlah lawkihmi siasal le Pathian biakinn i khah khawh phung a si lo a ti. Cucaah cun nihin ah hin cu nun zong cu kan hngalh khawh nakhnga ding caah tiah fakpi in vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Cucaah hitihin a chim lai i kha donghnak ah kuat khat Thessalon a ngan pali a hme pasarih in pariatnak ah hitin a kan cawnpiak. Pathian nih sualnak tuah lengmang dingah a kan au lo, mithiang sining tu ah a kan auh. Pathian nih sualnak tuah lengmang dingah nangmah keimah khamhmi kan si lo. Mithiang sining, miding sining tu ah khamhmi kan si hi nihin ah fiang tein hngal hram hna chim ka duh. Cucaah hi cawnpiaknak zulh a duh lomi cu minung cawnpiaknak zulh a duh lo si loin Thiang Thlarau aan petu hna Pathian cawnpiaknak zulh a duh lo kha a si ee a ti. Cucaah cun hi cawnpiaknak dingfel ten nung ding, thianghlim ten nung ding, Bawipa nawl ngai ten nung ding tiah cawnpiaknak zulh a duh lomi cu minung cawnpiaknak zulh a duh lo si loin Thiang Thlarau aan petu hna Pathian cawnpiaknak zulh a duh lo kha a si ee a ti. Cucaah cun ku le ka nau hna fakpi in hi Pathian cawnpiaknak hi hngal hram hna usih law Bawipa duh ning tein nung thiam hna usih timi te kha hika hmun te ah hin vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Cucaah a pathumnak ah khamhfian timi cu zeidah a si? Pathian nih thianghlim tein nung dingah a ka khamh. Si ko mei cu dingfel tein thianghlim tein nung dingah khamhmi ka si ti i fian hi khamhfian timi cu a si ku le ka nau hna. Cucu na fian ahcun thurhhnawmhnak le ṭhatlonak hi na nun ah rat tikah kei cu hi ca hi ka si lo timi khi an hngalhter lai cu. Pathian nih a ṭhatnak lawng pemh hlah. Ṭih a nunnak zong hi pemh chih a haumi a si. Atu le tu chimhhrin si ko i a lung a hahtermi cu damh khawh ti lo chikkhat te a kiak lai ti si cu. Cucaah chimhhrinnak, cawnpiaknak, Bawipa duhnak chung hi hngalhthiam i zuam hna usih ti kha chim ka duh. Cucaah tuzaan ah fun ka duhmi cu ku le ka nau hna hihi a si. Zeicahdah khamhmi kan si? Pathian nih zeicahdah kan khamhtu nai unau pawl nih nan chimmi zong a si ko. Cu pinah Bible cu Pathian thinlung, Pathian mit, Pathian aw, Pathian duhnak a si caah tu i kan chimmi vialte kha Pathian bia Bible thluachuah hnu in kan relmi si si ko lo maw? Na hngalh dih lai ka zumh. Zeicahdah Bawipa na kan khamh? A nawl ngai dingah ṭha tein rak theih. Pathian nih a nawl ngai ding khamhmi ka si ti hngal law na taksa duhnak kha rak hlaw thluahmah law Bawipa nawl ngai kha rak i thim. A pahnihnak zeidah si ti si ahcun thil ṭha tuah ding ah khamhmi ka si ti kha hngal law thil chia thil ṭhalo a simi kha hlaw kaltak thluahmah law thil ṭha Bawipa duhnak kha rak i thim thluahmah. A pathumnak ah thianghlim tein nung dingah khamhmi ka si ti kha rak hngal law thurhhnawmhnak a simi pawl holh ṭhalo, thin ṭhalo, ing ṭhalo, ai ṭhalo, tuahsernak ṭhalo, din ei zumhom thurhnawmnak vialte kha rak kaltak thluahmah. Cu ti na nun ahcun vawlei hi ku le ka nau hna cu khamhmi cu ca khamhmi ka si ti i fian ahcun nun hi a nuam ruangmang e ti kha chim ka duhmi cu a si. Bawipa sunparnak a lang thluahmah ko lai na nun hmang in. Bawipa nih an thuamh chin lengmang ko lai. Cucu khamh fian timi cu a si. Cu na fian ahcun nitin te na nunnak ah cawmtu a si ko lai e ti kha hika hmun ah hin vun chim ta ka duhmi cu a si. Pathian nih a bia a thlah ṭhan cang caah kan Pathian min thangṭha ko seh. Amen. Okay, kha ti si ahcun kha kan dihlak tein kan dir tuah hna lai maw? Kha kan dihlak tein kan dir lai i kan nau le kha hla vun kan hruai tuah law ti. Hla hruaitu kha cung rak kai u law cuticun hla kan vun san hna lai maw? 460 kha kan sak lai maw? Slow deuh khan kan sak hna lai maw? 460. A kan khamtu a kan.